Тохтар, хо, төһө мэһэйдииллэр уолаттар? Наһаа буолбатах буолар. Наһаа буолбатах. Э, мин олоппос буолар Сара. Аа. Э, музыка холбур бумагасион. Ты звугун кыччатын лучше. Эти улахан барбыт. Дьэ, тохтор удобно хостукулар Тоҕо те эрдэ соҕус саҕалаатым үс мүнүүтэ эрдэлээтим тоҕо диэтэргэ тох YouTube уведомление хуйтан баа тиийээччиҥ диэппэ бастан А, буолааччы, аҕыйах баа киирэр Ага. А, не, а так уже киирэн эрэллэр онно. А, да? Да, уже киирэн эрэллэр. Үс кии бар, түөрт кии бар. А мен эмиэ көрө олоробун. А, А, О, крутой бай туохтаах бутта, оформлениелаах бутта. А, ну. Хайдан олуккун иде. Туох. Гайды индин. Так. Уже хаччы бырахтылар, что ли? Ханна. Э. О, эти алра туох барар, эти топ-донатердер бараллар, что хайылларын курдук. Ничего себе, эйиэхэ уэһэттэ тыһынча 660 диэн Айзедиаки бырахпыта да. Наха. Эти бирки опсай туга суммада. Мария Устинкер 12 тыһынча 5 мөһөөх. Да, дьоннор кирин баран соһуйаллар, типа, хас күнэ бу ки хаччы өлөрөр балах диэн просто дьоннор Бюджеккин бюджеккин бартын көрөн эрэбин дии. Да. Төрт сыл иһигэр дьоннор донаттаабыттара көстөр. Подожди, ханнык эрэ да. Да. Вот, үтүө кэнэн күндү көрөөччүлэр. Уже манна сүбэ биир киирдэ олар. Да, күндү истээччилэр. Чэ, билэргэ курдук, мен эппитим курдук вот ыҥырдым ханнык эрэни, эбэтэр Витя, эбэтэр эбэтэр ким диэн обращайся гына миэхэ. Ханнык эрэ ханнык эрэ Витя диибин. Эбэтэр кылгатан хэ диибин. Дорооболорун, дорооболорун, иһитэр да барыгар голос үчүгэй. Да, вот надеюсь, еще дикейлер не. Вот он радио передачатын курдук саҕалаатыбыт. Да. Обычно меня хайдах буолаччы, мен просто олорооччубун, оонньоон киирэн барааччыбын. А Вот, билигин дьэ. На удивление элбэх баа киирдэ, киһи киирдэ дьэ. Типа эн эн дьонноргуттан да, эн подписчиктаргыттан элбэх баа киирдэ олох наада. Ылдьыыс, привет. А, Ылдьыы билэн меха кини модератор. Э, модератор де. Да. Ну, типа, адекватно джендер модератор мартан диэн сразу же. А. О, Хаска, здорово. Хахан хайтырабыт. Так, мен туох диэм это модератордарга манна баһаалыста туох буолун дии. Ну, типа, көрө дьон дьоннору типа неадекваттарын сразу хоттортоон киэрин типа. Вот оннук дьоннор киириэхтэрэ блин ыйыталыахтара эн ол барас тоҕо онньооккун диэн курдук вопростары. Вот, чалан билин вот билиннерим бу Витя мен була билэптим мен. Вот. Эти курдук. Да? Тохтоон эрэ да. Мен манна, короче, то уолаттар им баалар һээп манна атты бар. Аны бэйэтэ туспа движуха бара турар диэбит курдук бэйэбит офистаахпыт, онно уллаана баҕар кыратык Ну, ол да олдор. Аха, аха. Тохтар уонна мен билим биир минута, ха? Тохтар кып кыратык. Ям ямтан хайытна. Ага. Ол онно уллаана без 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 мяса, ха. Общага курдук олороллор буолар. Оннук оннук курдук аа. А то бэйэм үчүгэй бадык олоробут короче. Ям ям рекламалаас тииппитта. Кирбит дьоннорго үтүө киэнэн буолуохтун приветтерин. Вот, ылдьыты биэх кэллэ ханнык эрэ Витя, он вот эмиэ ютубер, блогер, саха блогера. Вот, он эмиэ сахалыы контент оҥорор киһи. Вот. Ытыстыа, инде меха ытыстыа аплодисменты звука хомойох. Барыгытыгар, барыгытыгар привет. Улахан эҕэрдэ. Вот. Вот. Тоҕо Буону подкаст курдук биэрии курдук буолуо сөп. Просто кэпсэтэ олоробут, бэйэ-бэйэбитин кытта билсиэбит, эһиги бэйэҕит вопростаргытын, ыйытыыларгытын хайыаххытын сөп, ыйытыаххытын сөп, онно периодически эппиэттээн иһиэхпит. Ну, чаатыйын көрөр патты диэбитэ. Аха, мен көрө олоробун. Да. Вот, эти курдук. Здорово, здорово. Барыгытыгар здорово. Тоҕо этэ, Витя, мен бастаан эйигин Туохха көрбүтүм дии? Инстаграмын көрбүтүм. Туха Мамбетка Мамбетка көрбүтүм была дэссе. Мамбетовка была. Да, вот, онно кэлбитин, оны патриотизм туһунан кэпсээн киирэн барбытым. Вот, онтон ылтаан мин билбитим. А, сөбүлэспитин да? А, да, сөбүлэспитим. Только сыһы дьоннор өйдөөбүттэр, ону ону курдук туох сыр буор ол барас тахсыбыта таллыбыта олах. Это вот да? А, это бәте интриганский хаус бадик. Туох дииллэр этэ ити? Туора диэн тыл баар этэ, короче, умнестим ол тылы. Типа интриганская диэппа более хайповый байдык. Дьону... Тота, ким диэн тыл этэй? Тох. А то тоҕо темата. А, ну, патриотизм туһунан это. Аха, патриотизм туһунан. Хол, били тугун этэбин. Именно форматын да. Аха, форматын, били... Ну, подкаст. Өйдөнөр двузначный бабыллай, били ыҥырыылаах баҕайы, короче, ол иһин атыннык өйдүөхтэрин сөп этэ спокойно. Да, да, да. Она ответка не была вот тогда Семен. Ага, ответка таһарбытым. Вот, ол кеттен где-то он он ахсыс сылга улаахата да мини ютубка буламын бутум ол кете ханнары көрбүтүм э ханнары көрбүтүм толкуйдуун а кете а инстаграмга бар ол было дьаһана ол кетен дьэ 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 өйбөр хатаммыт үккен все-таки аныктын толкуйдаа вот ол курдук ол кытен каналгын хасайын кирен барбытым ол кытен типа ох хата биир кии бар эбит хотя бы Ону курдук мен эйиңин тоққор көр били пабликтарга көрөр этим. А, Мамбет офтарга инде курдукта. Аха, аха, товарыстарым ыытар күлээччи. Кимин аватары хаябытын бытта. Отту барар. Э, аватар бота та. Аватар бота. Короче, бір воен военныйдар туралдар оны биле. Отту барыктаах бит торы бар это. А, не, ол бихини ол бота. Э, ол ол тирэх это да. Ол түгэх балаата ду ким да. Элбэх пай, элбэх пай озвучкалы дьоннор баллар бар. Сыгы көрбүтүм. Аха, сәп сәп. Аха. А то то восстанови ник сахалы озвучканы истәчүн. Туохтарга эти мамбеттарга дэлби элбэхтэ тахсаачу, оны элбэхтэ билбиттэр. Вот. Туох этэ. Төһө элбэх ютубер блогердар үлээн типа именно сахалы контеннах контеннер оҥортор. Именно сахалы контеннах да. Да. Сахалы кон сахалы контеннах Ылдьыыс бар, Дьоллоох уох бар, уол бар, Макс Геликс бар, Граф Великий диэн уол бар. Бу өйбүттэн улахан инник бар. А так именно хахалы хахалы хаҥала аҕыйах хаҕыса. А так быллана Саха сириттэн полный бар. Башы төртүнчү киһи бар билим онда группаға даҕаны. Кстати, эн инстаграмҥар көрбүтүм булаата туора ютубердар туохтара мунньахтара буолбут булаата да? Мунньахтара. Вот просто мустууппут уонна о себе диэбит курдук. Билигин пока Бэбэҕитин билиэннэрбит китиэ курдук. Ага. Типа, я существую. Да, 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 да. Ага. Именно оннук сыллаах. Я я буолбакка биһиги диэн. Окей. Мигин эмиэ гына хатаабыттара кимнээх эрэ хаһан эрэ. Ыраттаратта. Ага. Мин барбатам. Көрө дьаммытым. Үрэн эдьэрэтим ол береме. Тугу вопростарга петтибит да. На, давай. Миха үлэ буллун да дииллэр. Оҕо мен үлэ була иликпин. До сих пор үлэ була иликпин. Да, удон. С овощами и с грибами. Острый. Тебе аспытын айдарсылар. Так, а, чат, бүгүн күннэхэ биэ оñооппут, бүгүн күннэхэ биһи просто бу Витялдын просто кэпсэтэ подкаст курдук биэриитин курдук буолар. Кэпсэтии система. Эн оñооччугун да? Да, оñооччубун, ол дьоннор киирэллэр уонна оñоо диэн аҕалаан киирэн бараллар. Сорох дьоннор. А, вот, а так эти мен туох оҕуспун дьэ. Арычча ыраах оҕуспун хэп эти игровой. Ага, ага. Ону туох Өйдөтүн эрэ туох туоҕа баарый, кайфа баарый, дьон оонньуурун көрөр. Типа мин бэйэм оонньуурбун, һэ? Оонньуур Бэйэм оонньуурбун дьоннору көрөр туох үчүгэй Ага, ага, ага. Туох ону Я понимаю, когда, блин, ону профессиональный дьону көрөргүн дии, холобура, тугу эрэ үөрэнэ көрөҕүн индия курдук, профи игрок индия курдук дии. Онтон булдаана. Ин разын балар бит мээнэ мээнэ просто ньууллар оны көрөллөр диye курдук. Да. Оно ону этим это, что эти летсплейщиктары көрөллөр, то где-то кинилэр реакцияларын көрүөхтэрин баҕараллар. Ну, то есть именно ол летсплейщиги көрөллөр, который ну, личность. А, все, өйдөөтүм, аха. Өйдөөтүм, өйдөөтүм, өйдөөтүм. Типа, американцы слушают якутск, это там, русский рэп, типа, тоҕо киникилер кинилэр көрөллөрүн көрөҕүн диye курдук вопрос ыйыттым быһылаахта. Бэп, аны курдук. Ведь а чон бит да оньон көрөлүккүн. Ну, UFC оньон хотя бы. А UFC оньон бу блин, блин айня тут вот кытта. Тох диye курдук. Тох. Били бэйэм хоҕото холорон задрота диye курдук. Кимнээҕэр кытта Ну, короче, хики буолбатаххын. Хики диэн? Хики, хикикомори диэн эти японский тыл, который дьиэтигэр олорор киһи, который таһырдьа тахсыбат, ну, типа, бэйэтин олоҕун компьютерга барыыр диye курдук. А мен, били, экстраверт социальный, социально зависимый киһибин. Өр баайка кимин кэпсэппэтэхпинэ таскаат Олохто противоположность үкен демехем мен то есть интровертом. Боло, боло. Эн интроверткын да? Да, мен жебер олорон постоянно. Я хики. Сөп, сөп, сөп. Так, Витек, сахалыы озвучкаларга хайдах сыһанна? Олох положительно элбэхтээх маннык контент уонна баша дьиҥ-дьиҥинэн механаабар хайыахтаах сахалыы озвучка били мультиктары Да, кстати. Аха, били туох кинотеатрга кэлэр мультиктары официально кинотеатрга көрдөрөн хахалы озвучкалаах ини үчүгэй бады бассыхтары диһаны именно мультиктар тоҕо етер буллаана бастаан туран кыра оҕолорго көрөргө хөп хахатылыын кэлэр көлүөнэҕэ үөрдэргэ аха уонна мультикка үчүгэй бассар хайдары онньоон хайаатыкта атаан буллаан үлэ Джон бүгүн киэһэ кэлэ сылдьыахтааххын хайдары уже Да, куам уже не не то диэн курдук. Туохата Бласы ровно Бласы билэн маттарна. Билэн аха. О, кини меха хаханара 2015 сылга меник тебете. Типа, типа Коля молодец, а меня озвучкалыгын, так держать, типа он тохо түгэр хайыхын бар бакын да, охсулухун бар бакын да дип туохата. Мультик үйрөтөр образовательный кыра ну типа официально курдук болохун бар бакын да диэбит аны мен почти что начинающий буолам диэн хантан токуйдохун вот он туохата мультикин оҥорон көрбүт буолаата хаанына ну мультик озвучкалаан именно омуктар кэннэрин ылан ол тахсыбата буолаата ол видео эбэтэр интернетке хайдар булух буолан ханнар инстаграмҥа сытар буолаата сахалыы мультиктар диэтэххинэ Аны Бласи просто лава туолат өйдөп. Хайка А так мен ханабар кырдьык инне улахан рынок бар дии саныыбын. Бастаан биир икки үчү мультигу үчөдүк переводтаан таһаардаххына уже потом уже официально үлэлиэххэ сөп диэн кинотеатрдарын кытары. Мен ханабар дьон сылдьыа этэ. Потом финансово выгодная тема буолуон сөп. Кстати, ол теманы эти кимнээх кэпсэтиэхтэрин наада буолуо да? Эти именно саха өттүтэр кинотеатр, киинэ өттүтэр, кинематограф өттүтэр омуктарын кытта кэпсэтэн, что биһи эмиэ типа украинецтар курдук эмиэ хайыахпытын баарыбат типа бэйэбит тылбытыгар Да, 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 да. Потом механа бар туох диэхнин именно оҥорор киһи кэпсэтиэхтээх, а не ким эрэ диэн буолбакка. Просто инициатива инициатива иһин биир биир киһиттэн барыахтаах. Ну, в общем, кто это? Ну, син бир разрешение надо было все-таки. Бодах-то. А то на холобура эн дии бэйэн ылаҕын уонна там ООшка оҥороҕун да юридическое лицо Якут Voice там уонна тоҕо эйиэхэ биэрбэттэри биэриэ суохтаахтары оннук туоҕу разрешениены Миэхэ Якут Voice диэтэххитинэ мин тоҕоргунан кыбыстан киирэн бараммын тоҕо диэтэргэ миэти никтэн жестко кыбыстабын тоҕор бүтэй тоҕо да Мен эти никпын с фонтаном такуйдаабытым просто бастан туох YouTube буолбата этэ миэнэ миэнэ бастаан ВКонтакте этэ А, ВКонтакте. Да, ВКонтакте это икки тыһыынчалаах подписчиктаах сахалыы озвучка диэн этим. Окте, чэ, хайаан кем диибин, переименовайдан кем тоха английскайдыга. Диибин, вот. Онно Якут Voice диэн була алдым. Онно дьоннор бары миигин ник билэр буолаан буттара. Онно ити никтен хайдахтаан нет, мойс, не халаан бутум. Вот. Отачай батахта. Не, механавар бассуаппай. Тоҕо Дьоннор эмиэ бары инники хайан киирэн бараллар дии. Тоҕо бэйэлэрин каналларын аялларыгар Нарсаха диэн эбэллэр, Якут диэн эбэллэр. Что-то не очень механавар. О, ханнык эрэ диэн инэ вот оригинальный вот. Кстати, этникин хайдах толкуйдаабыккын этниккин арба. Атын туох диэн просто мээнэ эмиэ хаһан даҕаны оннук туох даҕаны брейншторм так ким диэн буолабын диэн хоҕодан просто мээнэ урут рэп ааҕар этим диэ ол онно туох нар бэйэбин нар туох эрэ типа ханнык эрэ ким эрэ кэллэ тугу эрэ гынна или репрезент диэн бар диэн ханнык эрэ ханнык бэйэбин наарыннык диир этим Окей, ол онно өр баҕайы бэйэм втихую хуруйар этим. Ол онно наар ханнык эрэ ханнык эрэ диэн ол таһараазы. Предысториялаах эппаттал. Атын, кстати, эйиэхэ эрэ кэпсээтим быһылаах. А так наар була интересный да диибин. Да дииллэр ону. Кстати, мен бассык кивинде, который не интервью типа алар. Что ли, да? Хайдахта. Оннук курдук буолуо, аха. Аха. Да, да, да. Именно бу, типа, мен как гость кимэх кэлэһэ дьутум. Ким этэй? Обзорщик Коля это. А, сахалы кинилер хайырын. Да, да, да. А, кстати, марын кине петагам битта. Коля бар. Сахалы сахалы кинени оҥорор. Сахалыы кинени оҥорбот. Сахалыы обзор оҥорор, киинэ обзорун. Дорообо ханнарай. Группалар бааллар да. Сахалыы озвучкалар группалар мин билэрбинэн уже аччаатылар буолаҕа сорохтор просто любительскайдар инстаграмҥа көрдөх. А так типа маннык улахан туохтары билбэппинэ. Тарып билбэппин. А? Просто сок да Уолаттар манна дежурха бөҕөтө аасто. Миэхэ биир ыйытыылаахпын да эн ити хаччыларгын хантан ылаҕыный ол интерьер интерьер Туох хаччылар? Ити аллара дьоннор көрөллөр буолахпат бу хаччыны да типа буаны Уонна хантан ылаҕын эти хантан халлантын түөрүн дьаһаналлар була. То эти дьоннор донаттыыллар именно поддержкаланнар, спонсорданнар мне хаччыгыталлар. Аны мен кинилэри типа дьоннор көрдүнэр идея курдук никтера ну типа көстөр гына хайан киһи. Ага. Топ донатердар гына оҥорон киһи. Ага. Э, ти ти терде. Ага. Да, а, бири. А так эн хаччылары эйха YouTube төлүр да эйха харба. Именно Миэхэ YouTube именно YouTube рекламанан бу 2 жыл бу 2 жыл иһигэр 2 жыл буолла да. Аха, ровно 2 жыл буолла. Хэтте тыһынча ылбытым. Биирдэ. Айка. Ок, меха донат кэллэ. Интервью Ой, ничего себе. Сахавый стартом. Хас кэллэ? Роберт Бионсакой. Спасибо, Спасибо, Роберт, махтал. Даже комиссията интеллектим. Махтал. А, уол отыр. Донат алайыршын де. Да, донат алерсынан. Энеме билям. Донат, хайы жутум донат. Аха, хайы жутум. Стримный жутум. Ол онно бастыкы туох бар 5 тыһынча духас туолбутум була. Да, Ничего себе. кстати. Ничего себе. Мен оны барым была. Бастан соревновать. Ну, Аха, барын, барын, барын. Чатка на улахан хурибатам, просто көрөм бар олар бутум деп пай. Барын, барын. Тор ен хурибутуна. Да. Аха, привет, тут тухтуем. Просто хурибутуна. Эдивин, эдивин баратын. Интервью то интервью лайджар диэн хурибут була. Ханнык эрэ Якут Voice-тан YouTube то интервью диэбит. Ким? Энда. Роберт. Миттенде. Аха. Витя Тохо Тара, ну бу вопростары ааҕаларым. А, давай. Ааҕан. Давай вопрос. Объяснить, что, в чем суть стрима? Просто так, да. Ну, да, просто так. Кэпсэтэ да? Да, типа подписчиктаргын бэн то аудиториян кытта кэпсэтэҕин диye курдук. Ага, обратная связь. Но. Дорообо Дьулус, бу эн хараабылыҥ да. Эн Дьулус ботахым тыколаамта. Дьулус ханна баарый? Так. Маным географическом голо. А, Атлас, так, осечка, хай. Екаты гик гик фест сылдьааччын дуу. Эн жачын дуу? Мин биддер жутум булаты. Мин биирдэ да сылдьыбатаҕым. Интэриэһинэй Суши сыаната хайдаҕый диэбит куоракка. Ким? Уолаттар ким эрэ ыйыппыт. Миитан суши сыана. Мин суши сиэппин. Вообще эбэккин да? Вегаммын диистим. Веган ботохпун. Туоты. Сушины особо билээппин. Онно туоты. Баннер баннер оҥоров биһиги Инстаграмҥа онно биэх босхо йөрөлөр. Баннер да? это просто пост, просто реклама таарабыт, кинилэр биэхэ ас аҕалаллар диэппай. Аны гыначчыҥ да? Да, ону гыначчыбыт. Сорор роскаччыктааччыбыт, бары мунньустааччыбыт командабытынан да. Озвучкалы кэлэбит манна. Онно ас сакаастаан киэбит, онно еще батка кэпсэтэ, ипсэтэ озвучкалааччыбыт. Ити ханнык ыалдьытый? Ханнык эрэ диэн. Ити ханнык эрэ ыалдьыт да. А то тоҕо видео подкастаабатыгыт? Видео подкаст. Пока видео подкаст мийтен вопрос болу да? Бэппе. Михребин көдөрөппүм аҕа. А, серьезно да? Да. Арай ыҥырдахпына? Кэлин хоҕото да? Кыбыстым да. А, дие. Хаһан саҕалыыгын диэн ыйыппыттар өйдөөбөтүм. Ити кэмниин көстө олороҕун через микрофон да диэбит Мирос. Да, Да, через микрофон. через тох Discord диэн программанан компьютерге кэпсэтэ олоробут. Ага. Просто для фолла интересно. Чукчан крутой индейтер. Витя оскуолаҕа хайдах этигиний? Дьэ, кэпсээр оскуолаҕа хайдах Самый боростой уол этим. Туох ти били истиэнэни били маннык аала сылдьар киһи уотах этим конечно. Хаҥалаах хаҥалаах. Ну, туора турбат киин. Наха крутой да буолбатах, туора турбат киин. Туох били кыракый хаҥалаах оҕо диэбит курдук этим. Аа. Наар билим, папа хаҥар хаҥар инди крутой да барсырдаахпын инди курдук, если что, улахан. Так. Оннук оҕо систем. Хас сылга бүтэрбиккин арба оскуолаң? 9 сылга. Примерно бир сыллаах буолуо. Ол та сүбэ хеттелээхин. Аха. Ан? Мин оҕоуна. Мин сүбэ килээхпин. Э, дие. Вопроһум уже Outlast онньугун да иныйпыт. А, да, онньооппун биир күн эппитим дии Что коллектор эдик дьоннор ону ыйтан киирэн бараттар. Онньугун да ханна кимит онньулу диэн. Онньулар кэнники онньугум билигин буоллаана подкаст буолатар бу туох ылдьыппын кытта кэпсэтэ олорон. Вот. Так, доктор ладно. Ханнык эрэ ты какого года рождения? Тоҕо 12 сыллаахпын. Туох этэ? Критикаан хайдах сыһыаннааҕыный арба ютубка ну эбэтэр инстаграмҥа ну творческай типа туохпуна түгэнэ Критика да? Да критика араас буолар да. Ну, это, типа, эн творчестводан хайдах критикалыргын, ну, типа... Холобура ким эрэ... Холобура ким эрэ... А, үөхпүт була башка кыһамаппын. А. Башка кыһамаппын, а так... То есть настроение интүһэ амбат настроение хыллыбатын. О, а так, били, туохтан... Туох тиққаби? Били чугас дьонун дьиннээх крутой ба критикатан кээстэҕин эйин, конечно, ыһыллаҕын. А, ну да. Ай, ёлка. Билэбин билэбин. Инде курдук эдэр ыһыллан ылаҕын. А так, а так ким эрэ билбэт киһини. Э, там. Матралыха апта. Ну, матралыха. Хуйня, инде да. Жестко смачно эттим это. Типа бан 18 плюс Бары болҕойун, бары болҕойун, билигин маатыра диэ Болҕойун тохтобул диэп О, Дьулуска табаарыспар туох ити истиҥ эҕэрдэ хассын ыһыах. Витя, ты топ дииллэр отту. Ой, ничего себе. Аха хоруйбут. Эҕэрдэ. Кто инициатор? Кто инициатор этого стрима? Коля. Мин. Илибин көтөҕүн тоҕор. Вот, а так Олин эти критикаҕа туох диэппит. Ну, холодно. Дьиннээх үчүгэй дьиннээх үчүгэй критика буоллаҕына чугас падыгылынабын тоҕо этэр били дьиннээх булла кырдьык булла айа хайыыбын диибин ха хороор ыһыллаалаҕын инди а так там простой акаарыбай мээнэ мээнэ хаҥы буолла ыһыллыбаппын. Ну да. Миэхэ туох диэбиттэрэ мин бастаан саҕалыырбар оннук критикалаабыттара. Мин бастаан туохха таартыр этим эти ЕКТ туохтарга сайтарга Джокерге. Вот. Мин онно обтирали как могли. Просто сири кытта тэҥнээн киэллэр этейин бары. Мин тостубатам. Оны эйхэ вас дөссө куһаннык озвучкалаан көрдөрүм эйин дирети онно дөссө куһан озвучканы оҥорон берем. Мадралах туохтаах оннук оннук. Оны, конечно. Хейт диэни хайаабытым, боруобалаабытым хаста даҕаны ол нормально. Так, о, Гош кэллэ. Гош, привет. Билэр дьоннорун киирэн аҕай эрэллэр даҕаны. Ага. Приветтарын киирбит дьоннорго. Так, GK, GK, low. Тоҕо эн туохтан мотивация ылаҕыный? Типа тугу эрэ көрөн дуу эбэтэр хайдах ну идея хайдах үөскүүрүй эйиэхэ? Идея хайдах үөскүүрүй? Атын Һин бир идея уллана тохтуулар. Атын-атын кыра-кыра идеялартан онтон-мантан диэбит. Уосунан айар үлэ наар оннукпутта. Холобур, һин бир ханна эрэ идея көрөҕүн, мантан тугуралаан, онтон тугуралаан, ол онтон кыракый хайара көстүүтүн ылаан манна атмосферата манна настроениета үчүгэй баҕайы эбитин хадар инник буһуллан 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 диэбит ас курдук һин биир Туора буһарар курдук да. Аха, онно хим бир хайара хайара түгэҥҥэ оннук сылдьаллар, сылдьаллар, буккулла сылдьаллар, онно химия курдук араас эмискэ биир туох булааллар диэктин молекула да туох вещество булааллар диэк. Арба эйиэхэ маннык буолбута эн туох видео оҥороҕун сөп кыаллаҕын аҕай оло кичээ киши ол бара оҥороҕун по-любому буолбут аһаатахтара он онтуган туох куһаҕан олор ну бары херен кэспиттэр оннук буолбута хаанымет а буолан браво Антон маннык буолбута эн вообще кыһыллыбаккара тугура оҥбутун онтуган бары хөбүлээн киирэн барбыттара Атын типа да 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 буолар аха. Постоянно Мин кыһаллан аҕай озвучкалыыбын. Дьон бэйэтэ ыҥырабын хайыыбын. Аны дьоннор сыаналаабаттар ебатты. А когда просто мээнэ-мээнэ мат кут эптэхпитинэ чаан дьонум дьэһэбилээн киирэн бараллар иннеппай. Оннук элбэх элбэх табаай буолбута. Били маннык постоянно маннык буолар. Хайар видео заказ лаган бытта. Мин реклама оҥорор булаани. Бу Дьулус диэн көрө олорор киһи өйдүөҕэ. Гоша эмиэ өйдүөҕэ. Ынырытты кыһаллаҕын хэп хайра детальга олох вообще олох ыгаҕын ханна эрэ өҥүн уларытаҕын олох ынырык үчүгэйдик таһаараҕын оҥороҕун уонна улаан онтукайгын ким да өйдөөбөт. Бу олохтоон курдук. Да, ну вообще была. Вообще не надо. Ону улааны хайыгын өссө декодингныын. О, көрүй, бу манна, бу маннык оҥорбутум. Индия көрдөрө Ну, короче, творческая дьоннор баара өйдүөхтэрэ да. Не, творческая дьоннору кытта олорбут дьоннор баара өйдүөхтэрэ дэлби. Вот. А так, идея саҥа О, ким эрэ донаттата да иги. Хо, эмиэх просто сообщение когда. А, сөп сөп. Так, мулларын кемитне, чтоб не мешалось. Хо, биир сиргэ олорон кэпсэппэппит. ПКР блок диэн киһи. Атын атын сиргэ олоробут. Джокер көрөбүт да, көрүөххэ. Джокер көрө. Киинеле. А, в смысле? Тоҕо иккити утаа буолла да? А, Беппе. Ну, чисто тохтор. Джокер киинэ көрөн хаалыбыт диэн да стримҥэ. Мен оннук буолааччы, мин сорор киинэ көрөөччүбүн. Сахалылары. Туохха да? Стримҥэ. Стримҥэ олорон да? Да. А, да. Ну, которые эргэ киинэлэри, ну, бары билэллэр. А, аска хейтердары жестко кырбаабыт этим да. Ким Эва. Кто тебе? Вот видео таһаарбыт бу хейтердер диэн. А, да, бар. Эн уһуруйбутун да. Аха. Да, да, да. Өйдүөхтэрэ эн курдук иин тохтор дьонду. Вот, эти курдук... Нары не курдук видеолар оҥортохпун баарым в последнее время. Так. О, эн жестко миигин фэнра. Да? Ким? Хо-хо, бу туалет. Ага, телепианет хайыр. А, помеха де. Мен ото мен мен телепианем помехалата дианат. Да. Барым кини аты. Хейтердер мен модератор оҥортуу срочно. Серьезно, да? Да. Кто хейтер болон биле алалар бат. А, да, да, да. Корованы курдук да. Есмен диэн кинини көрөрүн, а, мен уже көрө дьүтүм кинини. А, меха сүбэлээбиттэрэ. Жесткай Любительскай деревня болоттор омуттар. Өлөөннөр үһүбүттэ. На. Это еще толду это. Туота. Почему? Михаил Тох, тох. Уин алалдар, кемпит алалдар. А. Ама шо сан тугунан жартаамын да. Мен тугунан да Чейин эттэхэ билин меха үлэм да хоох тох идеяларым, тохторум, задачаларым, тохторум, мечтам да хоох тихэп. Да. Отон хайдах качсан мен ыйтан кире бардан бут. Ыйт ыйт да бар. Атын оннук гынан билсер булахпыт. Илебин де нормально. Да, еще дикилден. Наушник туора буолла дии да. Бэйэбин истиэп буолаалым, эйин истиэп буолаалым. А, эми бэйэҕин истесте олороон да. Аха. А, красавчик меня. Бэйэм бэйэбин истесте олороон. Тара. Ну, через наушник. Эй, микрофон. Аны буолла. А? Тугу холбуура? Аа, сөп сөп. Ну, уолаттар биһини истэн эрэлэр эмиэ. Туох А хайдах хаччыланан олороҕуный? Секрет инди туохта секрет буолбатах просто стримныыбын дьоннор донаттааччылар ну это бомж курдук олоробун манна да хаччыта биэриэн дии дьоннор сороҕор донаттааччылар онно туох да олох дауншифтергин да Эһо, ону буолбата мен мана кыыспына олором, кыым үлэлиир, мин дьиэбэр олором. Красавчик. Четко это. Да. Нормально. Еще и... Пока что не жалуюсь. Ну, мен кинеха састыбын, ол бара. А, а састырга өлүүн да? Да. Хас күн астым. Жестко, жестко өлүүн. Олох ништәди. Эн тугу астыгын арга? Веган веганны матта да мен билем. А то туох барас барата гынан баран этере хоох диир. Аха. Балык эмиэ буолбатах. Аха. То минин этэ хоох да хоккойун этэ хоох диир. Это типа албастан хохтар да типа эт жидкое мясо я не знаю. Хо, туохтар туохтар бааллар туотай. Это сымыт иин холобур эти. Аа, сымыт иин хебеппин. Короче, тыынар тыынаа кытта хебээстээх буоллаҕына хебеппин. Аа, оттон эти берескини оттон туох тиэстэни хайылар сымыттыылар эми балахтааны. Ону постоянно нар ол бопроха. Аа, Тиэстэ сымыттаах да үүттээх да диэн ыйытааҕын хасырай. Ону еще бэдэпитилэр бары. Ну, билбэппин диэтэхтэр ылбаккын, короче. Ээ, диэ. Оннук диэ. Хас сыл инник гына веган буолан? 2016-тан. Аха, 16-тан. Төрт сыл. Хартын да? Аха. Төрт сыл вегетарианец, үс сыл веган болор бачча. А, вегетарианец, он веган диэн туох атыннаатырар ба мен билбэттим. Вегетарианец сымыт, үүт, ин хиир. А. Оттон буллаана веганын буллаана ол молочкан тугун иһин барыта оһох Аа. Тэнник курдук. Ыарахан. Ыарахан. Ну, билбэтим баар эйиэхэ еще буолан. Эн тухары диэн советтаабытын бу аны киинэлэри көрөн диэн хаанар. Мин да. Эн ханар киинэ тура тура Ханна бэһүбэлээбиппин? Тура доминация диэн эппитин это Domination. А, Dominion. Dominion. Во, ону ин көрөрүн диэбитин тура мир земля диэн киинэни диэп Земляне, Dominion, блин, Game Changers диэн туохха таҕыста. О, Джек меха донат. Спасибо большое. Меха донаттаатылар. О, ничего себе. Кофе хомуйдун де. Интернет төлүүр болон робин. Туох Game Changers диэн Netflix-ка үчүгэй документалка тахыбыта. Эти үс веганство туһунан, вегетарианство туһунан топовый видеолар бааллар. Олору көрдөххүт. Нэ, өйдүөххүт диye курдук. А, вот, мен эн видеоң подкасткын көрө олорор булам ди. Ол күн кэллэ. Ол ханнык киней. Дана кэллэ да. Анатолий, спасибо, Бенсакой Игорь. Үөннэр тустарынан ол ханнык кинини? Үөннэр тустарынан. BBC? Там бир живот. Было. То-то. То терем. А, мин эн подкастын көрөн истэм дети, ответы на вопросы инен видеоңды. Оны эппитин эти кинилери көрөрдүм. Мин тух тух аалым, ас аҕаллым инде. Аһыы олоробун эттээх киришкени туора сии олоробун. Эн этээн батта. Маннык кинилери итинник кинилери көрөн диэбитин да. Аха. Аны интерьерген киирэн көрбүтүм, аны ол киинини көрөн киирэн барбытым ютубка, ютубка не баратла. Октан аппетитин торт түһээн бута, я такой, чэ, ладно, я не уран кэспитим. Октан ачыктан киирэн барбытым, октан түрсиэ кэспитим. Да. Да, да, буолар. Ата ити киинэ бир все-таки туох буолбатах бile. Ол кэнниттэн веган буолаалаан инньэ. Просто Ну, просто киэхэ көрдөрөр, ну, типа. Ага. Ну, объясняй деп поведи. Эти товарыһым донаттаата. А, да? Махтал. Анатолий Дегтярев. Анатолий, спасибо. Так. Где Рикардо? А, Рикардо турбута да туохха. А, донаппар Рикардо турбута. Если улаханы ыттахтын ача Рикардо кэлэн үҥкүүлүр Э, улаханы ыттахтарын эрэ дии. А, төһөнү хастан? Э, мен ону кыччаппытым тоҕо диэтэргэ ол аһара вульгарно боло диэн санаабыт ол араран кестим. Так. Березки без мяса это не березки. Хаппысталаах березки. Кэмпиэттээх березки диэн баара, кстати. Хебекке что ли ол? Ты бу березки вот ах диит Так, почему стал веганом? Ким Так. Аны бу Саха сиригэр веган буолар төһө ыараханый? Дьокуускайга суох. Ата ханнара Дэриэбинэ буоллаҕына ыарахан да? Дэриэбинэ буоллаҕына аһаа ыарахаттардаах хаос буолуо. Чисто хортуосканан ириһинэн олорон. Да? Атын эрдэттэн бэйэн атын хас биирдии маҕаһыыҥҥа иһин биир там фасоль атыланар, хас биирдии маҕаһыыҥҥа горох атыланар, туохтар бааллар, ким этий заморозкалар бааллар. Иһин барыта баар, барыта баар. Яман холобура ханна эрэ хоту дойдуга да, хоту. Ол онно ыарахан буолуо. Тоҕо этэрэн балык иэбэккин, инди курдук. Сыаната быдан ыарахан, хортуоска амтан киилэтэ 200 буолуо чэ. Чэ, да, конечно, ыарахан буолуо. Так, Рикардоны холбоодо. Чэ, Рикардоны холбоодом, сиплин улахан бат харалы-харалы үҥкүлээн тахсыа. Вот кэтээрин тимирден аттаатаҕына. Бионтон Биону дан аттаатахына чөҥкүлүөтэ. Если он уколыттахына чөҥ 300 bucks диир. Бүгүн сценарий хуруйар планна. Э, где? Бүгүн сценарий хуруйар планна. Биар тохта уларыйбата да диэн ыйыта. Айса. Веган буоллаххына бастакы иккис неделяҕа ынырык чэпчэкини чэпчэки буолар. Эккэр хаһыҥар игин. Харазы харазы киһи чувствуйдуур. Омуннаах ба. Ырыххайап Аа. Хаахта. Веган бу хайда ырыххыны. Онтон онтон килиэп сир була диэк курдук. Онтон тутулуга хоох ырааһыны. Мииттен италар Ты жестко уойбуккун не. Аа. Веган буолан ба уойаҕын ин. А, да. Эт сиэҥҥин уойаҕын диэхин что ли. Хас күнэ макаронна иһиэ килиэптээх уонна тугу да гыныма, оны жестко стресста, депрессияла, все. Туоҕун, э, депрессия отар, депрессия аппетитин суох буолар. Стресста уонна постоянно туоххун ыһээс режимҥин уонна макарон, килиэп, макарон, килиэп, килиэптээх макарон, макароннаах килиэп, все обеспечено. Вот, оннук гынан дьоннор уойаллар. Ага, эттэн буолбатах. Эттэн буолбатах Да, точно. от этого не зависит. Кстати, видео ханна үөрэммиккиний? Вуста. А, А үөрэх АГИКка а, артистскайга институт искусства атын культуры. туохха да? Куракка да? Хо, манна. А, манна дии. АГИК бар дедине, Аржанка тура. А, мен де атын Ол туох баран үөрэммит. А то типа оператор үөрэҕэр эти самоучкаҕын да, получается. Ду, қайда? Атын типа ну атаамыстан үөрэммитим ол кэттэн буллана туох билиибин закрепляйды Питерга курсы барбытым. Анда туох больше теорияны билбитим. Да. Ата теорияны еще бат үөрэппиттэрэ хайдаҕан. Тоҕо маннык гынарый диэ курдук диафрагнари даха хайыры, шатаргын кыччаттаха хайыры диэ курдук. Олону. А, магистратура ин ааспытын да? Э, хо, о просто туохпа курсы булла. А, а, Иккини. өйдөөтүм, а. Мен магистратура барар гыммытым да барбатаҕым иккини. А, Кыгы бара баран баран түттэр кэлбитэ. а, Типа, эти. Веган буоллахха харчы да бараммат. Да, это ыарахан. Кыһалынаха, конечно, барыхха, ха? Более дорогой. Меха дьоннор биэрэллэр. Пока. О, бу биир нрущий вопрос кэллэйэ. Лера? Сахалыы сахалыы клип саха сиригэр тоҕо мөл Харчы харчы элбэх баранар дуу или как? Дьэрэ. Лера, не хавала эти вопрос. Ага. Сахалыы клип саха сиригэр тоҕо мөлтөҕөй? Та бастатан туран вопрос сыыһа тоҕо нрущий клиптер бааллар. Һэп? Тан гынан баран кини тугу ыйыппытын өйдөөтүм. Большинство мөлтөх бааллар. Да. Бастан бастан туран биһиги ырыһыттарбыт аҕыйах. Үчү ырыалар таххаллара диэ кутук. Соответственно, клип таххар аҕыйах буллаа дии. Да. Ол иһин буллаана били соотношениетынан буллаана били үчүгэй клиптер вообще аҕыйах буолун тарбахха баттанар булаалаллар ха. Ол иһин буллаана вообще үчүгэй клип хуохта курдук ааҕар. А так буллаана по миру мен булла. Үчүгэй клип аҕыйах, куһаҕан клип полный булла. Гынан баран общее количество элбэх буолан була үчүгэй клип эмиэ үчүгэй була элбэх буолаалар ба. Ол иһин бастаан туран артыыс аҕыйах, биһи бэйэбит аҕыйахпыт. Ол иһин тахсар ырыа аҕыйах, уонна тахсар клип аҕыйах соответственно. Вот. Иккиһинэн буллаҕына ол онтон же сиэттэрэн эмиэ күстээх рынок рынок суох. Биһиги артыыстарбыт буллаҕына иллэҥ кэмнэригэр таксиилыыллар ин курдук. Олох конкретно бэйэлэрин хаччы бэйэлэрин ырыаларынан хаччы оҥорор дьон аҕыйах буолуо миһин Вот. Элбэх туох хаччы Саҥара хоох буолла. Фабрика звезд курдук буола мүттүбүт. Ону курдук задумкалаата да арба ити. То? Передача. Саҥарыда. А, Саҥары оттон интернет кэлбитинэн хайааллай, финансирование түбүтэ аллай. СМГнан тэбитте туга. Да, кстати, Финансирование. Конечно, нормально харчы төлүүр буоллахпытына пираттаан бүттэхпитинэ инде курдук аргыйдык биһиги туохпут этэ индустриябыт сайдан киирэн барыа этэ. Так, соответственно, биһиги эми артыыстар холобура ыллыыр дьон иин бээлэрэ вкладывайсы гынар буоллахтарына биирдэрэ иһин оннук диир. Бэйэ-бэйэтин кытта сибээстээх диye курдук. Так, Да. ну, что теперь? Разве то соевое молоко же дороже, чем коровье? Почему-то думал, что веганом быть дороже. Или- Ну, А. да. Маннык тема бар. Даже кафешкаларга инде курдук, ха? Аһыы Ага. Если без мяса, ха? Мгм. Если без мяса овощное ем буоллаҕына чэпчэки, Мгм. онтон ол же ас веганское диэн буоллаҕына ыарахан буолар. Чисто маркетинг. Да. Ол иһин буоллаҕына холобура услуга. Это же без мяса дииллэр, онно чэпчэки туруора иһэллэр, онтон буоллаҕына кафешкалар веганское диэн баран ыарата иһэллэр. А я не знал, типа, он как А так соевой туох үүт манна быдан ыарахан тоҕо этэр. Веган аҕыйах буолла. А так буолна эбитэ буоллар чэпчэки буолуо этэ тоҕо этэр соя соянан ынырык чэпчэки ас да ас буолар ба аха. Аны веганнар арбатох дииллэр баттан. Кинилэр типа үрдүктүк бэйэлэрин хананаллар инде курдук ночесалар улахан диэн ханан этээччилэр да сороҕор. А жестко улахан чес. Да. Бар барыгытын туох курдук көрөбүн. Низкое существо. Туох Биһи Пилигрим ханан кэлли онно ону курдук момент бар этэ. Высшая раса вегандар диэн. А так мен чээн эттэхэ веган хатаан буолбатым буолуо. Аа, Бэтим. элбэх киһи. Инник дьон буолна. Тоҕо Я обычный смертный. Тоҕо диэтэр? Просто просто дело привычки ба. А, Кыра дакытан этиһиртаан ди. Мен просто ол өттүр кыратык долгуйбуппун диэбит курдук. Онно вопрос үөрөппүппүн, онно интириэһиргээбиппин, онно чисто из-за любопытства улаан бастаан, он так и затянуло. ага. Все пират, пирата, пират, пирата. Ну, ким бар пираттылар диэн. А, бары буолбатах, бары буолбатах, точно. Мин билэр кыыстаахпын, Элбэх. который кини лицензионный ырыалары ВКонтакте атлаан истэр духайдык. Ону это же бесплатно диэн. То хаян, ну типа поддерживаю, индипа. А я такой Потом- осуждаю индипа. Это чё? Мен холобура, холобура туоҕум этэ буоллар. Это типа нормально хачылаахпын индия курдук бол. Мгм. Улахан туох иһин буолтахпын били идейный киберпротивник иһин буолбатахпын туора обязательно пираты должны быть Ого. Хочу бар буолаахлаабын диэбит. Netflixка подпискалаахпын. А, Михаил Пиратскай тахарытын. Михаме үйүкшени курдук вообще. Мен бастан жестко пират этим мен деревня. Аны курдук аха. Да. Аха. Ол кто улаатан Да. диэн өйдөөбүтүм, что типа игры надо вообще-то покупать. Ага. Типа хөбүлүүр разработчиктарбын, хөбүлүүр эргөөнүлэрбин Да, инатылахан, да, да. поддержкалан. Все-таки они подарили мне детство, типа, ну курдук собам онньоот ол инатылахан кэспин. Аха. Хотя, хотя скидка давал. Ну да, ну почему нет тебе М. курдук. Ну да. Вот, это... Да, конечно, хим бир, она манан пираттыын, хорогор вынуждается да ее курдук. Хорогор просто тупо хачин эрэ хоох диэ курдук. А, Вот, вот, да. То-то. Киинэни, киинэни тан төһө кылларынан кинотеатрга көрө көрөһөтүбүн. Вот Да, ханнык киинэ көрдүм ай. в последнее время. Бүтэһик бүтэһик киинэн буллана особенно бүтэһик Ос- особенно особенно. диэн көрбүтүм. Да, пираттан көрбүтүм. Хаҥаралар пираттыр куһаҕан Пираттар куһаҕан, пираттан көрдүм. Кинотеатрга Да. уоран киирбэтэн. А, хаһан эрэ киирэ сылдьыппыт аха. Тупо Туох. киирэл. Бас бастакы курската онно ола биир эрэ уолбут синема үлэлииртэ. А, Ону хайаам хайаабытан киллэриэхпин сөп диэбитэ. а, Оннук ханна кинини көрбүппүтүй пассажир пассажир поезда 278 дуторы Джон А. Траволта уонна Дензел Вашингтон а, эргэ киинэлэр. Да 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 онно А, ну, вообще төрүү дэлиим боло. Так, манна ким Спасибо за ответ. Далеко. Одну бы. Ага, пиратство особо, особо не влияет, это доказали разработчики Ведьмака. Ведьмак диэн Ну, онньу. Ага. Ну, Ону особо не влияет, но все равно какая-то часть рынка онно рыба. Олар холобура бары кэллэхтэринэ лицензияҕа. Почему бы и нет? м, Вообще ботахта. Вообще все пираты без исключения. Бу Dodge Light Да. хоннук буолбатах. Мин конкретно үс киһини билэбин, һэ? Оччоолоох улахан киэҥ туохтаах буолтахпын, маны кэпсэтэр эйгэлээх буолтахпын, гама конкретно үс билэр киһим пиратик гымматтар. да. Как так диэбит. Оны бу киһи все без исключения. Вообще конкретно идейно пиратигым дьон баар. Там просто Үс билэр киһи. Стебет, Ага. наверное. Будет тебе. Чтоб типа... Ну, доджлай деньги хаян хаян кирен бар. Дьоннор хаян кирен бар сразу. Понятно, аны боббатахан дождла кирма кирма. Э, товар. Модератор бітті. Теңге нячу. А то туспа сервер дахпат, он модератордары кытта би туспа тусим деп пай. А, сөп-сөп. Так, туох вопрос бары? Чоно эн үлэлээппин диэтин да. А то, в смысле, маннык просто официально. Официально сох. Ага, тон бу бу үлэлии олорор булаан дии. На самом деле. Вы просто бомж Просто общаюсь с своей аудиторией. Дихай. О, Dodge Light, ты Кэп да. Они так могут так говорить. Ну, конечно, могут так говорить, если они так делают. Чат полетел, да? Что? Хаябты. Хаябты. Типа костюм Чатка бар. Не, вроде бы үлэлиир. Вообще, бодох Чат үчүгэй үлэлиир да бу хүрбэ хүрбэ биир киһи бары үлэлиир диэн хоруйдаххытына үлэлиир эбит диэхпит. А, типа, только половина видна. Мен сорвен эти кычаппыду. То детерге ахар улахан туохалар этэ. Местиналар этэ. А, бу туоххар дии. Экраҥҥа, аха. Аха, экран. Мен туохтун көрө олоробун. Үлэлиир, үлэлиир чаты воскуин. Бары үлэлиир. Бары спамнан киирэн барыхтара билин. Гош, тотун хайдах оста да үчүгэйдик. Кимнээх бааллар Отон эн ханна үөрэммиккиний? Мин СФУ, ИМИ, программист. Бүтэрбитим да? Математика, да. Бүтэрэн. Магистратура лаҕатаам только. Төһө үчүгэй үөрэҕин? Изи, инди чэпчэки это. Дипломым просто... Дипломмар туох тематын этебин да. Бүтэрэ? Бу стрим туһунан кэпсээбит. Э, серьезно да? Ага, бара оҕо. Хайдах стримныбыный, хайдах хачча өлөрөбүнүй диэ курдук. Ну, преподтарга даҕаны интэриэһинэй буола тоҕо диэтэргэ бу способунан дьоннору через, ну, типа, ыраах сиргэ олорон үөрэтиэххин сөп диэ курдук, не выходя из дома диэ курдук. Ну, быһара таабытым. Кырдьаҕас буолуохтара дии. Особо билбэт. Вот, ол иһин оннук объясняйдаабытым, ол иһин сразу миэхэ да, отлично диэбиттэрэ, и все, изи туттаран кээспитим. Ол кытта бары туттардыбыт сөп. Туох үөрэхпитигэр бары туттардыбыт. Ол кыттан чэ уонна туох бүтэһик этиилээххитий диэн ыйыппыттара. Ону биир уол тахсар. Онно этэр Что-то я разочарован комиссией идиот. То диэтэргэ курта ыарахан баар вопростары ыйыппатылар эй диэбит. Я думал, типа, жестко, типа, регрессионный анализ диэн тугуй, там эти, туора средние значения это тугун инде курдук ыйыталдара буола диэн аабытым. Кимден оннук диэн ыйыппата Барахсан бэлэмнэнэн кэллэ. Да, мин эмиэ жестко бэлэмнэммитим. Ок, кимде ыйыппата миэхэ регрессионный ол барас анализ диэн. Механик була там по статистике үлэлиир этим мен информатик, он математик, ну, типа, үөрэх буолла дии. Ол иһин на цифрах связано. Хотя я гуманитарий, мен төрүт вообще не шарю. А то Майтона индики үлэлии барыхын баба. Да, кстати, бүттэр аҕай ону барыхын сөптүн диэбиттэр оонньуулар оҥортуу. Я такой, может быть, хаһан эмэ диэн баран умнан кээспитим либо барбатаҕым просто. Просто туоххун эрэ барыаххын наада. Резюме. А, да-да-да. Ол кэтэн уже бэйэлэрэ Элбэх баай дьоннор этэллэрэ. Типа оннук бар НВК бар дииллэр, Майтона бар дииллэр, IT-парка бар дииллэр. Дөссө мамам туох дөссө биир подруга бар үлэлээйин диирим. Монтажерынан. Но онтон талбакка дьон. Ну и резюме. Мен билигин жестко туохха үөрэ дьон. Поликлиникаларга сүүрэ дьон тоҕо диэтэргэ миэхэ болезнь Бехтерева бар. Артриттаахпын. Вот. Ол тутугуй? Артрит диэн это сүһүөх ыарыыта. Атахтарым Вот, коленки Вот. Онно ол поликлиникаларга сүрүн тоҕо диэтэргэ эмп ылыахтаахпын улахан препарат. Оннук препараты биэрбэттэр миэхэ. Тоҕо диэтэргэ муниципальный буолааммыта мин хаанара инвалид этим ааспыт сылга. Онтукабын ылан кээспиттэрэ. Онтон ылтан миигин муниципальныйга көһөрбүттэрэ. Ол иһин миэхэ биэрбэттэр. Үс үс ый ылбакка дьон эмпин. Ол иһин вообще нэһиилэ Башы ыараханнык хаамарда. Хаамарга ыарахан. Да не, на вот так просто боль ощущаю иногда. Типа острый, иногда не острый. Я Бу холобур, допустим, бу строительный рынок индики хааман кэллибит. А там жестко халайбыта бүгүн күннэхэ. То есть өр хампаппын диэппэ. Аа, сөп сөп. Ол иһин хикибин. Ол иһин хикибин. Диэхэ, да. Ну, а так күлэйдиирбин хөблүүбүн, а так на самом-то деле только дьибэр олорбун будан ордорон диэппэ. Туох күлэйдиирбин диэн туга даҕаны? Ну, типа улсаа тахсарбын диэппэ. Ну, даже сакын тусигнарбын. На бесконечно, типа, forever хики буолбатахпын. Дьоннор оннук тиэн диэхтэрэ бар. Не, оннук ботох. Сөп, сөп, сөп. Киһи сиэринэн диэ. Валя Барда диэн ыйталлар. Валя, ох, эти Валя диэн эти командалар киирсэр табарыһым. Кини кытта озвучкалыт. Биһи үһүбүт даже төрдүбүт. Бу ну, сорор араас-араас болар. Сорох бу холобур кастингнаабыппы диэн кыргыттары ыҥыртыа дьыбыппытын. Вот. Атын да эһиги полнометражный озвучка тоҕо оҥорбоккутуй? Ыарахан, уһун, сүрээдьибит. А, сүрээдьибит. Все понятно. Бюджет охин. Атын бюджет даҕаны дьиҥинэн хоһап буотахта. Ону хоһап бэлэм баар. Миэхэ даже туохтары бэлэмнэн биэрбиттэрэ. Текст даже хуруйан биэрбиттэрэ. Аны мен просто үөйдээн оҥмакка диэн. Аа, сөп сөп. Не, мен билэн тоҕонук булампын. Бастан 2015 сылга жестко олох мотивационный олох туох бэйэтим энергичный байытым. Типа хасыр туран баран саҥа видео толкуйдаа ки диэн оҥорбут ки диэн толкуйдуун дэлбэ нар хас күн аайы типа саҥа видео оҥоруохха наада диэн нар онун толкуйдуур этим. Ол киттэн постепенно, постепенно эти ол мотивационный уотум кычаатыр кычаанер он кыравайтык хырдан хырдан сиплен кыып кыратык умайа умайа турар ханнар түгэх диэппай. А так барынан бар только кыратык Тоҕо мотивациян суоҕун. Да. Улахан хаччынан оҥорбоккун ол иһин. Да, кстати, есть. Дьиҥинэн, холобура, ыйга сүүстүү тыһыынча хаапайдыы турар эбит буоллар дьэ аан билбэх кинини переводтаабыт буолунта. А, мана Николай Атта килде сахалыы обзорщик. Здорово. Привет. Кстати, меня их подписка Бэҕэ. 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 Нет, случайно булан бутым была. А, де. Мин наар этэр этим бэм тохтарбар подписчиктарбар, что сахалыы контент оҥоруохха наада диэн ким эмит холобур кииннэри обзордан саҕалаатаҕына чоно сразу подписчик эбиллиэн эппитим вот оннук курдук дьоннор эмиэ эбиллэн эбиллэн иһэллэр вот это радует бастаан почти что соҕотох соҕотох этим 15 сылга а боло ким да хоҕа Ютубка де. Ага. Сахалыы аудиториян курдук мунньан-мунньан. Ну, конечно, бу куораттар ин бааллар эти Origin TV-лар ин. Ага. Но особо тох буолбата этилэр. Крутой буолбата этилэр. Ага. Атам 13 тыһыынча подписчиктааххын дии. Элбэх бытта те. Ну, боло. Ага, дьин дьигин 13 тыһыынча холобура уже дьигинэн хайыан иин хөп буллай. Монетизируйсы гынан иин хөп буоллахта. Меха монетизацион арарбыттара того дедерге я слишком много употреблял авторских прав. Нет, монетизация не обязательно официальная ютубская. Рекламодателлери. А, именно спонсордары этэн ба? Да, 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 да. Ну, хайдаҕый? Оннук табылын сөп, конечно, если спонсордарын бар буолуохтарын бэт буолуо этэ. Так, мне Просто бэйэн көрдөөбүт аанньа курдук. Ага. Меха бар. Стримҥа киирэн көрөхөтүн сөп буоланна таардым. Монетизация отключена. Аа, тутар Туохтан стримтин тахха алдым. Кириэм бэрэ. Күлэдии быраал. Бастакы подписчик. Даже миха прямой трансляция вон бан авторы. Ханна Да? икки, даже үс ыйы быһа стримнава кайдютум. Ага. Нехилете. Да. Ну, жестко таскат гасфаты. Тоҕо хайаспыттар да. Тоҕо диэтэргэ мин авторскай права көрбүтүм. Эйиэхэ подписанна бота эппинне. Подпискаланна. Пахай. Битка эдина. Понятно. Я подписываюсь. Так. Лучшая мотивация это деньги. Ну, одна из лучших, ага. Чайная Илбэҥэ эйиэнэ да? Ох, миэнэ отах. Эйиэнэ отах, шедевр диэбиттэр. Чисто туохтары эйигин билэбит уонна ол атыттар туохтарын өйдөөн хаалбыппыт диин да. Дьиҥинэн эйин элбэҕи көрбүтүм мин. Якут войсканы просто Ну, хотя бы как бы крамактал. А, не, не, Мигин наратын киһини кытта тэҥнииллэр эти чайной илбэҥэ эн до индия курдугунар постоянно. Ага, мен точно элбэҕи көрбүтүм. Ол хаҕана эн эрэ баартын быһылаа даже. Не, мен иннибинэ өссө түгэх бара. Онно өссө чайной илбэҥэ бара. Онно тугаты эти Грань будущего киинэтин озвучкалаабыт уолаттар бааллара. Кимнээҕин билбэппин, гынан баран кинилэр баар эттэр. Үс дьону, даже түөрт киини билэбин озвучканан дьарыктанан дьоннору. Отон да, холобура, эн билигин хайыан диэ полнометражный кинини тылбаастыан диэ. Оны ханна таһараҕыный? Таһарар буолуохтаах. А, кстати, эти вопрос то диэтэргэ YouTube-ка уктахпына по-любому миигин банныыллар. А ВКонтакте уктахына может быть банныхтара, но это не факт. Либо туора Телеграм эндин ханна эбит Вот это уже проблема. Он хан таар таарар эми Где? Ол иһин даҕаны эмиэ это одна из причин буолуо да? Кстати, мин туох сериалы озвучкалаатым биир сезона. Да, ханныгы? Отбросы диэн сериалы. Озвучкалаабытын да полностью? Полностью, ага, басты сезон. Ханна баарый? Көрүммэ оны. Тоҕо да? Квесты олох. Да. Ага. Ну, бүтэһик сериялар син хотя бы онон тэҥнэн көрүөххэ типа төһө прогресс буолбутун диye курдук. Тоҕо диэтэргэ бастакы серияларга өйдөөн иһиттэххин онно мин типа сибигинийэн саҥарабын там кровать кыбыста кыбыста инеппай. Ата ханна көрүөххэ эбит да? ВКонтакте бар. Э, дьэ. Аны уолаттар аһааҕыл марын айдаарбыт дьэ. Астуох онно киин дьэ. Тота. Билигин ыытыам эрэ, ону бар это доһуохтан. Так. Точно без нас хаалбыттар. А, четко махталитет, авторитет, комитет, селективитет. Бу бар. А? А, тэллэй, ха. Да, да. Четко. Псилоцибиновый. Товарын өркөн курдук күлэр дихайдым. Ханнык өркөн? Оттон ырыһыт туох. А, өркөн курдук күлэр үһү. Лучше лучше өркөн Лучше курдук ылыам этэ. Да, блин, жестко Во. Так. Политиканы төһөн тиригиһиний да? Ыраах соҕус киһибин. Антон Баас. Ыраах соҕус киһибин да? Просто маннык маннык форматка политика эн туһунан манна кэстиэххэ хаппа. Тоҕото ити ыттым тоҕото отброс озвучкаларын аллара. Тоқ дискордка чатка. Ханны А, сөп сөп дедим, аха. А, вы где? Сөп сөп. Ну, лучше көрөмө. Бельги выше. Бырта мат кут, он жестко. Ну, басык сериалыттан көрдөхө да куан. Оннук киинэ туттан. У, нур улахан үлэни оҥорбуккун бутта. А, Николай Слепцов теңинде. Ага. Билин хатыр. Билин манна ме Николай Слеп. Ханна. Пошел, это же Коля. Энди, графический Ары Блин, бир ол керекте. Эме Николай Слепцов. А, ну это, мен курдук аттаачыннар элбэхтэр эндин. Они мои клоны. Мои клоны. О, блин, жестко Ханре. Николай АТМ Слепцов был. Кини Слепцов подавата. А. Окей. Кстати, я Николай Слепцов второй день, типа Эмато. А. Может быть. Асамырдыбыт да. Давай улаатынара мейин. Блин, блин, блин. Смачно был. Кто съел? Удон. А. Ям ям. Бяҕыт астаннар эти удон. О, ям ямтан акастаты. Реклама. Ям. Да, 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 да. Не, кстати, ям ям немнорга реально респектовайтер булданы. Сервистері даҕаны, астара даҕаны ини үчүгэй. Веганнарга эмиэ оҥороллор. Да, да, да. Блин, конструктор. Икки эрэ туохха баар конструктор. Мин билэрбинэн. Другой бэххэр иһэ И то иккис конструкторга буллаана. Э, онно конструктор бот это просто этин туспа урбуттара. Ону гын буллааным дополнительно төлөөтөҕүм туһунан. А, Манна бу докторга реально конструктор холобура этин ылыныаххын сөп, зато уонна эккэр төлөөбөккүн. Оннор тэллэй там оннук тэллэйдэр Урут балык киирэрдэхпинэ, аха, урут балык киирэрдэхпинэ туох иһин хайаабытым. Лосось ылар этим. Биир тааран арба. То балыгы сиэбэккин рыбу-то можно кушать, они-то забудут, что типа умнаниэхтэрэ индиэт. Анатолий Дикторов 50 рублей диэн көстөн. Интернетин төһөнө? Интернетим тыынча. Хеттон. Аа. Туох мегабит, мегабайт диэн тут. М. Түһээн бит тоҕуон этэ дии. Бастаан. Аа. Тоҕо түһэбит? Билбэтим. Эйнэ тугуй туох да ТТК да? ТТК. ТТК да. А, ТТК. ТТК. Хаһыта бүгүн онно? Если честно, бэпнэ. Той дороги. И пока кэргэмэр олоробун. А, Да, куоракка кэргэмэр баарбын, оттон дэриэбинэ таастахпын миэхэ бит курдук. Хайыхтай мулда бэбитин. Кэргэмэр олорбаппын, если что, дэриэбинэ миэхэ олоробут. Билигин бу таарсарга эти общага ажан. Ну, грубо говоря. Аһо, блин, офиска олоробут. А, офис дии. Да. Ханнык эрэ аниме көрөҕүн да дииллэр. Аниме хо. Кыһын көрөр да? Аха, кыһым хөбүлээн көрөр олом. Да. Не, ону мин видеолар кытта билбитим мин. Так. Блин, Улахан элбэх махтал. жестко элбэх айдан Приятно. хаалбыппын батта. Видеоларга. Да. А, А, çok öpüt. Мен оҥорбото эп. Мин Лабатор Казахстанга барар жабынжа. А, да? Аха, ол онно эми нормальный видео строңурта. Да. Спонсор көрдүк жабын онно. Ну, Типа... как спонсор? Рекламодатель. А. Хилер реклама кылам де. Ага. Но Доктор кайы. Холобур эти Норка шуба рекламалаабыт иһин была да? Тохту. Норка шуба реклама Курка рекламалаабытым. Ну, туора оҥоруохха сөп туора диэбитим буолаа. Ха, курка рекламалаабытым. А. Куркалары. Да. Да, точно это не бар. халбадан просто. Туора рекламалаан эрэртин туора таҥастартан. Аха, убайым, убайым туох маҕаһыынын А. Типа бэбээтин өйүр балахты. М, кулу, М, м. Чисто туох онньон буолта билим. Быраатым эрэһин. Реально интэриэһиргээбитэ. А. Та. Дьиҥинэн хин ыппыта ха. Гынан баран буллаана дьон интересин тардыбыта. Онно буллаана бile куркаларын сыаналара ыарахан ба 37 тыһыынча диэн курдук ха. Онон уу хаччынан кэлэн төлүүр киһи аҕыйах. Онтон буллаана тугунан этэй били халва диэн баар бутта. Просрочку ылыахтарын баар баар этэ. Аны була почта эрэ баар Ай, почта баар. Тоҕо да? Ким Кирилл донаттады. Аа. Кирилл, спасибо Бенсукойга. Махтал. О, Кирилл диэн туох модераторым постоянно мне хас стримая донаторы. Аа, кини туох диэн биһи үһүөбүт атын бэһиэбит Бараттар именно да? бигэ төрөөбүттэр. Ага. Үс убайдаахпын, биир эдьиийдээхпин. Аа, Вот. кинилэр эмиэ Мин хаамыт булуохтар. Да? Аа. То, баша туох разница вот улахан. Улахан убайдарбын. Туох этой почти туохтарбыт даҕаны диэххэ сөп. Туохтарбын кытта биир хаам улахан племянницам баша хүрбэттэн хасыраһаас, хүрбэттэн тахаһаастаах. Аа, Вот, ол иһин короче, улахан убайдар этэ. Убайдар. Төрдүннээх, биэһиннээх, почти, почти биэһиннэр чугаһаан эрэллэр буолуохтаах уолаттар. Чайной элбэҥэ ким озвучкалаабыта дии. Бэрэ, мин билэбин хэп кини, мин киниэхэ подпискаламмытым была это даже инстаграмҥа. Точно атым билбэппин. Но кини бар, он существует. А, Точно а билбэппин. так, что так много дизлайков тебе? Мин, мин, мин там был. Чё? Я хотел Что так много? Хай ол, ачаалар. One big дизлайк. Э, да, аҕыйах. Это аҕыйах да. Эти аҕыйах бывало и хуже. Төһө хейтердааххыный? Элбэх. Нормально элбэх баар да. Хата ол инкрбы кинилэр видеолар бу. Аа, Аччатааты ондан. Миэхэ реально икки жестко ярай туох баар. Хейтердер бар. Хейтер баар. Туох течилери? Короче, тоҕум таххар бүтте, видеом таххар бүтте. А, сразу дизлайк. Икки дизлайк. Короче, уон хүрбэ минут икки дизлайк. Ону ол дизлайкын нырыы көртүр. Нырыы көр турар турар ол кэтэн жаар гидик дизлайк хомолдан кирен барар. А. Эми оннуктарга төрүк кыамаппан улаханы. Лайктарга, дизлайктарга. Ну, онно бу стримҥа тем более кыамаппын того диэтэргэ бу стримын рано или поздно заблокируют за авторские права, потому что я использую типа песенки ол баран. Либо либо просто то на ссылку эрэ хаалаллар. Ну, то есть бу- Не, мен миэхэ ылаха. Миэхэ ырыа тыгызар. Э, яхар ылах да. Мгм. Миэхэ тыаҕат да. А, Тыа баҕас. Тыа Театр буолахпытына чону эриин куһаҕан баайа хайдах хайырым эбит ол Ээ, оннук эрэ эрэйдээх табыллар ол группа ол Ээ, да. онно киирэр киириэххэ наада ол. Аны группа киирдэхпитинэ по-любому миэхэ подписчиктарым киириэхтэрэ октан ол бараас атын ырыалары заказтан киирэн барыахтара О, ханна, тоҕо инник ыарахан? Дискорд диэн туох диэн группаларга эмиэ арахсар диэппэ. Аа, Группа киирдэххинэ типа ону эрэ ин заказтыаххын сөп буолар. То есть өссө биир бот биэхэ биллэр уонна музыка тыгытыаҕын сөп. да. Так, тэһэр он аҕыс киһи истэ олорор эбит дии. А, ну ачаатылар Кэпсээн эти. Бастаан хас киһи киирбитэ? 30 хас эрэ киһи киирбитэ мин көрөрбүн. Аа, Октан. Ну, Эрэ ачаатылар кэпсээн эрэ ачаатылар. туох дьон баары кимнээх эһэтин ким истиэх буолла. Хантан хаанна. Да никто не зайдет, где вот это жлать, да я знаю, что никто не зайдет. Он тур ырыалары заказтан киирэн баран, куһаҕан ырыалары. Так. Чайна Илбэҥэ билэҕин да. Чайна Илбэҥэ реально хайааппыт да. Хайптардыыппыт да. Кини кытта хайыххалаттыахын наада А, подписчик. кинилэр кинилэр миэхэ уруйа диэбиттэрэ ол аата хаана. А, кини то есть. А, а. Это реально хайаптар да. Бары ыыталлар. Билбэтим, мен Даже кинини кэпсэтэн көрүөхпүн баарым. Бар хаана. А, то, то маннык же форматах кыстыхпа. Да. Кстати. Fisting is 300 О. bucks. Хаһан саҥа подкаст күүтэ? Пока, пока, пока күүтүмэ. А, туох бар буолуоҕа. Туохтан этэй? Механа Роберт Казахстан. аттады. Спасибо, Роберт. Казахстан. Мактал отсокой комиссияҕын төлөбүк керемин. Ой, син бүгүн күннәхэ берен айырылар. Так, интернетпин төлдүрүм тää болду. Көрөмөр. Алта мен хотсокойдах болдум. Е. Бар болду. Твердый Неме кибер. подкаст. Э, хайырым, стримнерим ду. Да, ты на стрим нахенся, да. Кстати. Да, хайыхта. Там карта хайы түһэн баран хайыхтын баран. Хайы түһэн ба хайыхтын буолте. Казахстантан ин хайыхта. А, он налран иди. Ага. Сразу вопрос торгайн, типа прямой Да, да. общение где. Да, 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 да. Тохтен бары. Тоғыт әнихай әтәчилер да тоғытен ән сақалы сыға саңыраған ден рыба. Постоянно. Постоянно механик так говорят. Тоғыт это бирки ыдырык күлләхті тора деп Родной язык пыдын тирәйдән Да, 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 да. Энник деп курдук, ага. Ә, забывайдан әрәбит. А то эти троллинг ботақта. Да, троллинг, ага. А, яха, тоҕо постоянно нар киири тылыттаҕын. Индия курдук хуруйаллар. Да, да, меха ме постоянно. Наһаа наһаа частатык нуччалыы тылык кыбытаҕын. Индия курдук. Бар буолааччылар, аха. Да. Родной тыл бытын. Мен инне тоҕум сыһыным тоҕоос. Чэпчэки сулаханы То это мен озвучкалар боламын меха оннук дьэ ол тылга байсар дьоннор баалларына типа бу тылы сыһаҥырдын эн мен холобур эн туох диигинин дөссө диигин да өссө диигин бар бу Хайдах өссө диибин мин. Өссө мен мен нар дөссө диибин де д буквалар типа в начале. Не знаю почему мен тоҕоро оннук үөрэнээмпын дөссө. Ото, конечно, эн оннук улааттаҕын ди, эн оннук диалектка улааттаҕын. Да. Ону ким эрэ оннук өссө диэн сөп, дөссө диэн сыыһа. Осана филологияҕа Типа тартык киирдэҕин оскома эн тоһоҕо эн диэн курдук. Оскома тоһоҕо тоҕоһо өссө бар. Ол иһин осынан тыл бэйэтэ осынан тоҕо туттар тэрил курдук буллай инструмент да ол иһин булдаана Зависит от хозяина, да. Ой, Михаил неме улахан байтан аткан. Улахан да? Да, желает бир мяхытты. Что тут писать? Спасибо, да, желает. Спасибо. Улахан мактал. Давай тохун хаютта. Тох. Интернеттин нет төлүргер давай. Того төр нагас болдубутта. Толоробутта. Төрдөн нагас, ага. Толоробутта. Маннык гына. Хеттеме. Маннык гына енді. Хеттеме хотут сакой бар. Гына. Во-во, якутский язык бүтүн тирайдан ребит. Во-во. Язык бүтүн. Короче, тыл Тохтеп курдук хаһан бит бар эпите. Эти правый харман бар бар диэбит. Ата уңа уңа хет потахтай. Ата ха, эндирте. Меха, братым да сыкыражын. Мен саха полунючевына эндирмат. Саха полунючева. Ай ой. Тыл уларыйар ха. Да. Олин хаябаппын, ахайбаппын. Төһөннөн элбэх киһинник сыс тылы туттар буоллаана, ол сыс тыл сыс тыл буолан бүтэр диэ курдук. Нормальность определяет большинство. Правильность тоже. Ром 20, браво. Ром, здорово. Туата. Мен сорох сахалы тылдар хатан хаңарбаппын. Ну, то есть, туата. Ырхан бай тылдар баалар батты холу бір эти. Аласка кире минчари, бит кескилля кенчари, инни кытчата, онныкынан хаябы Энди ырхан бай предложение бар батты. Оны мен, я такой, что? Тугынна. То, товарым салыбыры ден Салыбыры. Сабыл. Сабылыр. Ата тек. Хайыбыта. Ну, типа, ыарахан туох кыда кыдымалаһыннарбыттардааҕар инде курдук тыллар Үөрэппит ким быттыстыбын мин үөрэппэтээбит Айой. Саха тылын өлөн иһэр дии то. Хау. Да? Да? Эн өлөн эрэр диин. Атын өлөн диэн, конечно, бу биһиги билэр бытта. Уларыйар. Уларыйан иһэр. Һин бир уларыйыаҕа. Элбэх тыл, киирии тыл баар буолуоҕа, тоҕо этэр биһиги хаха тылбыт бу хүрбэ биирис үйэҕэ заточенный бытах буллаайы. Онно эти заточенные да. Вот, ол иһин улла. Хим бир уларыйыаҕын киирии тыл баар буолуоҕа. Гынан баран хим биир маннык курдук кыбытыктар баар буол окончаниелар бу тиген түмүк холобура тохтен тыллар бар замечай да бапаппын диибит замечай да чувствуй да ага энне куларатар болдаҕына тыл гош эппите холобура сустар жида холобура кири тыла бэти бээтин быраабылытыгар киллэрэр буоллаҕына бээтин быраабылатын кыттары туох диэн этэй Это, короче, бэйэтин быраабылатынан оҥорор буоллаҕына ити туохтар окончаниелары биэрэр Туора өйдөөх байтыл эппитэ буолуону билбэппин. А, просто просто батыл. Арба, в смысле, Жиданы арба мин олохпа бидде көрбүтүм. До. Ханна көрбүт мен Ага. Шаурма атылатыр. Шаурма атылатыр он. Октан, эмискэ массыынаттан киһи тахсан кэлдэ батты. Ары көрүн житы батты. Кэлэ, она меха үс шаурмата дир. Она төттүр массыынатар киирэн алар. Хэп? Октан, мен ол турабын таарыспына. Типа, Джида рекомендует покупать шаурму я курдук. Типа, реклама курдук буола тахсыбыта биэх. Күллэх бэрт болуота. Ой-ой. Уонна хааныр туора парка дики концердээп булаата онно мен просто истэн эрэ ааспытым киини көрбөтөм. Туора күллэх басикаттан көрбүтүм. А, арба минигин эме дьинэ хоох көрбүтүм. Эми хоох дьинэ. Адам эйин көрөн билэр була. А, билбэт була хантан да. Эти эн туохтан кэлбитим батта эти Грецияттан диэстим туохата. Грузияттан. Грузияттан да. Кэлбитин онно эти дьоннорум муспутум батта да. Кэлэн көрсүөххэ, билсиэххэ инде курдук кэпсиэм инде батта да. Анан онно эти Тура. Онно баратым дири. Хох хох этим. Это барым, гына бара кирен тахсызым просто. Типа типа өңөйүн көрбүтүм. Тет кыыспына. Кирен көрбүппүт, турбуппут. Эче, тасковай темир тасыбырап. Один тоска вода просто ыксыдер была, туханнар баран динер Ну, типа, кырдык өңөйүн ылбыппыт деп курдук. Типа, галочка турду. А, да, да, да. Ну, по магазинам сылдьан. Вот. Так, наше поколение так говорит. Дети или внуки совершенно не будут говорить на Короче, мен көрөрбүнэн биһиги то именно саха тылын тилиннэрэргэ, саха тылын сайыннарарга эйин диэн туох программа ыйыныттахха улахан туһаны таһары хоодиһанын ха дьигинэн самое главное буллана оҕолорго производство производство бар буолуон наада сахалыы тыллаах холобура медиа контент элбэх буолуон наада сахалыы тыллаах биһиги дьин дьигинэн конкретно туох эрэ күүстээх улахан туора корпорация компания баар буолуо дии холобура тугу эрэ таһаарар диye курдук ол ол ону кытары оннук уже баар буоллаҕына биһиги биһини кытары аахсар буолар булахтара ну зачем биһиги биһи бу бу аан дойдуга хахалар типа биһи тоҕо биһигитини биһи тылбытын убаастыахтаахтарый тон убаастаабатынар даҕаны туох именно саха тыыннаах хаалара сатыахтаахтарый тоҕо биһи тылбытын туһугар долгуйуохтаахтарый атын дьон холобура билигин Билигин алҕас английскай тылы атаакалаан киирэн бардахтарына көмүскэһэр киһи буолунай булла. Тоҕо этэр английскай тылынан барыта булла. Ол иһин саха главный язык типа. Да, ну общий. А так биһиги дьыала биһи бэйэбит эрэ испитигэр хордунук. А так конкретно на монтажтан таһарыан типа смешные моменты Да, таарбыт. Типа иккис каналлаахпын, который нарезкалар оҥортор баан ону таарым. Ну, типа күлүлээх түгэннэри. Оно ол ким диэни? Сайкот диэн аттаах канал. Ким диэн? Сайкот. Сайкот. Омуктуурулар. Ну, ньуччалы да булу. Атыны булла да. Да. Тарым бар дейин Сайкот диэн. Э туох туоҕун Сайкот диэн да А, те ссылка ытта эти Джек. Чатка. Ага. А, просто. А, UFC буолан буолла. Ким дэйдэ буола. Ким дэйдэ? Ыарахан охсуу. Аска онно хас хассы да хэттэй буоланньаап. Соседтар тохто дьааттар дарба. А то Э, офис буолла. Офис ба. Ага. Механ соседтары мен сорор туора диэччилэр. Ана атар ким кыайара өйдөмөп ба. Это в смысле явный доминирующий киһи хоох. UFC-га. Ага. Мин кыайабын, онтон кини кыайар. Мин кыайабын, онтон кини кыайар диye голи. Жестко көрүнөп. Мин амаса жестко ханныбытым. Конкретно лох. По всем этажам. Па-па-па-па, хайтлайсы хаты. Ол кэнтэн дальше нет. Ол кэнтэ кини доминируйдан киирэн бар. Хата оннук ба короче. Үс үстэ мин доминируйдун, үстэ кини доминируйдун, үстэ мин да ону уочаратынан бытта. Онно кининэн бүптэ. Бээтин кыайын бу кудуханам бутейин. Мен Mortal Kombat короче, мен UFC-ге мөлтөхпүн. А мен серьезно Mortal Kombat көчөгүн да? Ага. Давай, давай киси. Давай киси. Ата мен Уосанааттан крутой бу. Туота мин уобдириин онньоотум ондуһун особо ну онсуугар мен тохпин тохсуугар тэсин мэнэбин. Мин тох мин тохсуугар дьиэкэтим били PS үһүскэ. Аа да да да. PS3 онно дьиэкэтим. Тоҕо этэр бэбэр баар этэ. Хэп? Ол онтукайым били хаалбыт дии курдук. Ол иһин билигин кыратык кыратык онньоон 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 түһэн бараммын киирсиэхпин сөп. Ну, мин эмиэ. Мин ради Mortal Kombat PS4, PS4 диэн, PS3 ылбытым. Да, мин эмиэ ради Mortal Kombat Красавчик. Серьезно тебе. Да, ана баг туох буолбутун да баг баг диэх тухайдахта. Основан шоука маар бүтэһигэр. Мин кини саамы ыараханыгар бүтэһигэр хаамы ыарахан уһун этаж баар бутта. Ну, Онно иккитэ Флаус Викторы ылар этим. Да? Спокойно, на язычах, да. Тоҕо этэр буллаана кини, короче, это бот булла, е. Ол иһин булла, ол онно, короче, читайсы гынар. Тугунан секторынан жестко спокойно, спокойно лаан больше. А, секторынан югунне. Секторынан юрүтүм Онно кимне? Сектор онна ким? Джонни Кейдж. А, мен Джонни Кейдж, он Скорпион. А, Скорпион, ага. Эвитер Сабзиро. А. Как-то так. Кстати, короче, бир ближний, бир дальний лов. Да-да-да. Ага, телепорттах, он били атаҕынан комбалаах ин диye курдук. Джонни Кейдж атаҕын комбата жестко битте. А, да-да-да. Который вперед, он XX баттыгын оны кэннигинен. А, да-да-да, били. Били, сальто курдук. Да, он кэннигинен. Почти бэйэтэ X-ray курдук улар этэ. Улахан комбодан ордохто. X-rayдан баран дөссө комбинация оҥороххо эбэтэ Джонни Кейдж. Да, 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 да. Туох баар дии ким этэй? Сектор. Короче, тэбилээн тэбилээн бараҥҥын телепорттуугун, уонна кини түһэн истэҕинэ хабан ылыахха сөп өссө. Уонна ол ол же комбаан иккитэ ыытыаххын сөп диэбит курдук. Да, Жестко сектор кэлин. Если что, Mortal Kombat туһунан кэпсэтэллэр. Mortal Kombat. Бары не вот инилэр. Бары билэллэр ини. Аха, билэллэр. Арба мультига тахсыахтаа вот сотору. Да? Буолуоха. Ким эрэ уһулан эрэрин ботата дэссе. Тора Netflix-ка, что ли, доханна ду? Да, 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 да. Туора бар олохтаах. Төһө шей болар өтө олла. Билбэтим. Он бирин онньоутун так. Аха, бу бүтэһигин диэ. А. Төрдүскэ диэ онньоутун аха. Хайдах диэн надо. Атан туох Карта күлүөрүнэ харана бүтте онно хем биир бүт. Мен туохтар эппиттэригэр хайдара то это наказание диэн курдуктары эппиттэригэр такой чэ Онньом наһаа не ну типа фанатизм курдук онньом суодьаан Мен биден нябытым. То X-ray хоох бу бит битте. Чисто бит. Это в смысле X-ray хомуй баккын. Fatal Blow бар болду. Бәтигер битегер эрэ Да, да, да. Так, должен быть. Темата суох стримда. Да, темалар. Ыйтарбын бартан ыйтым бала. А, ыйтардаатын да. Ага. А то бартан ыйтым, ну, незаметно да лох. Типа, вопрос первый. И не курдук бабалах. Просто плавно это барда. Настолько плавно, что ты не замечал эти вопросы. Андыга Да, да. Еще иди. Ну. Бу мин саҥа кэллим, тугу гыналлар диэн. Кэпсэтэ олорор. А, кэпсэтэ. Бу Витя диэн ханнык эрэ диэн канал, блогер, кини эмиэ сахалыы контент оҥорор. Көрбөккө киһи буолбут. Ну, привет, там кимчинага. Привет, киһи биллибит. Биһи манна Mortal Kombat туһунан кэпсэтэ олорор дьоннорго интернет бутон киирсэҕит киирсэҕит бу оччо контент күүтэбит. Ну да, киирсэххэ Просто тупо иккиэн оонньуурбутун биир блок оҥорон миэхэ таһаарыахха сөп диэбит А. Просто тупо. Да, ныктыгына хайабыз, кстати. Да. Ну, кому интересно, дьонор көрүөхтэрэ ойын деп. Ага. Эйиэхэ Mortal Kombat плойкаар бар да? Миэхэ плойка бар, ага. Только PlayStation хоох миэхэ оонньуу. Компьютер берер бар, он бире. Компьютер берер бар дии. Ну, джойстика холбоон оонньуу хойоп боло. Да, да, да. Только джойстига алыха надо. Миэхэ биир джойстиктаахпын. Ну, DualShock. Аха. Эбэтэр манна кэлиэххэ. Ну, эбэтэр мин эйиэхэ кэлиэхпин сөп хааны. Аха. Манна Mortal Kombat баар да туох буолар. Бар да. Бар да, бар блин көрөхтөрө. Хоп, эс бар буолуохтаах. Э, хоп буолуохтаах. Бар это олордун уже не. Оға. Оға. Донат қойдылар. Атлай. Аныскы аныскы за Mortal Kombat хомуйаххына да. Mortal Kombat атлаһарга. Mortal Kombat Месть Скорпиона дуй ким ду диэн саҥа мультик мультик мультисериал тахсыахтаах бу ыйга диир. Бу ыйга тахсыахтаах диэ. Ну, көрө дьон. Если тахсыбыт буолан то пираттым мен. Эми эти тема Аю. Эми донат Motherfucker Бенской, да, спасибо. Донат за Джонни. А, кто такой Джонни? За Джонни может... А что так колбасит мен дон? Туохтарым бу. Бюджеттерим. А, бюджет. Жестко колбасит товары. А, хага хобата кетүгүн. А. Тоҕо миэхэ таххыбата диир. А, Джонни Кейдж сөйдедим аха. А, киинэтэ сүүрбэ биир сылга тахсар дии январьга. А. Mortal Kombat Mortal Kombat фанаттара бааллар дии. Да. Ну, конечно, маны саха Уолтер почти что баранья Уолтер буолар сига. Ага, гынан баран блин именно плойка анньыр дьон аҕыйах А, да, да, да. Обычно плойкалаах киһи кэлэбит. Ага. А, я я обычно фифу гоняю, Индия пажына А, да. Я больше UFC люблю, Индия курдук. Блин, туох баа. Аҕыйах киһиэхэ баар. Да. Мин туата Mortal Kombat эти тохсуа тахсыла атта да? Ага. 11 сылга. Я просто охерел, блин, они вернули мое детство, я на вот они сразу... Вообще жестко камбэк по вот эти вас. Типа, мам, мы покупаем PlayStation 9, короче. Онно буоллам, школьник. Мин эмиэ туох диэбитим. Миэхэ төрөөбүт күммэр хаччынан берин. Мин туох PlayStation таһам диэбитим. Бэбэр он берем де. Аха. Аны бары аҕыс тухас тыһынчыны биэрбиттэрэ. Уон тыһынча. Онон хүрбэх асыра буллая. Оны бар. Оны бэйэм хаһан эрэ тугум стипендиябын интөлөөн тураммын. Студент сылдьалым. О, жестко. Миха мин деревня оны соҕотох этим сөп. Ким да миин кытта Тоҕо четырка мин нахар крутой көйдүр. Да, да, оннук реально проблема. Тоҕо этэрим була. Жестко прокачивайся гына, он товарсын кэлдер, оны кыбанка ха. Ата мин соус билбэт дьоннорбунан онньур этим. Отайым биирин бүтте. Но мин особо бараларына хатааппын там колбур Куанчинай вообще таап. Он эти шансунуна мен вообще таап. Ата Хаан кэлбит киһини кытта онньур буоллаха син биир кыайаҕын бытта. Тоҕо этэр? Да, то кини билбэт буола. Таймингын иин барын чувствуйдуулар буллаанньа. В принципе, иһин бир туохтара туох этэй билиэн. Приемдар биир хоптор бутта. Да, да. Такудан көрдөххө дальнайдар баалаах. Э, ону чугаска охсуһар дьоннор. Тоох эти мин теннис ойнуур буолам, теннис перемей оннук курдук теремне бар. Теннис теннис жестко ойнуум мин. Ким да Настоль, настольный да. Да. Аны Осынан киирсэрбит элбэх. Бара улан көрөккө. Мен вообще теннистээбэтем вообще хас сылаас. Бес сылаас что Мин аска просто биирдэн көрдүм. Анябытым бес лени. Да, бэха оскола жестко тоқты булаштар очередьтар. Да. Тенниске. Олох, реально, кайбыкка киирэн иһэн булахтар. На не на жестко тоқтор булашта. Перемена болар, хараза ойтан таххаан туран. Айдан куйдан бөҕөтө. Очередтан халтан охсуһулар им буола жүттэрин. Да. Аха. Ханнык улустан сылдьар диэн ыйыталлар Мин наммын. Мин тааттабын. Тааттаҕын дии. Быласы мин убайым. А, дии. Понятно, дьинах убайым хотах, а так кини мин дэриэбинэ бэр бар кыыһы кэргэн ылбыта короче. Аа. Бята туспа кэпсээннээх хотон тугута. Да, да, да. Еще бар кэпсээнэ. Эн кимгиний? Мен отту кэллим деп. Кини остуоруйатынан сценарий хоруйан баран олох киин остоха деп болду. Деде. Таптал туһунан да. Типа, кыыс тугар отту кэлэр бол. Диэх курдук. Талах курдаах уол олорор эбит дуу диэн. Сыла сылдьан сархабытын быһар Оннук тем бар. Мен менин кутурук быһааччылар диэн да булар да. МБП. Оннук аатыраллар диэн. Как бы Коля Тэрийдэххинэ элбэх киһи кэлиэ этэ дуу. Тох, типа Mortal Kombat тугунда Ханна? Күрэҕинде. Тух турнирдар им буола дьуттара баттахаҕына. Манна Дьокуускайга Mortal Mortal Kombat кэнигэр ман бирис. Да. Аха. Туох это? Эти Дракон мен это. Аттытыгар былааты. А? Улка аттытыгар туора плакатын көрбүтүм былааты. Хаанар драконга диэн баар этэ туох эрэ. Туох этэ донду? Билбэтим. Туора кудук баар этэн дүүбүн. Ду онно Сегаҕа этэ ду. Типа блин Сега үһүс МК3 баар этэ я хаамай аатырбыт. Гикфеска ким эрэ то эт Гикфеска туора турнир буолар буолааты. Мен дирбин. Во, аркада маҕынтан тиэн ылбытым мин туохпун PlayStation. Не хочешь поиграть в колду Warzone? Ох, не пами. Это лалаха собой. Дьиннэх реалистично не управляю. Ну, именно военная тематика лаха не управляю особо. Ол им PUBG и на него. Хаама ойнонор тохтор Ага. Мен специфичный бая вкустах паналаха. Мен билигин Overwatch оонньуубун. Это это лах многопользовательскай оонньуу командный. Отон элбэх ну табаарыстарым бары оонньууллар буолан ону эрэ оонньуубун. Дөссө Dark Souls диэн Dark Fantasy бар. Ну, ыарахан оонньуу. Divinity диэн оонньуу бар. Туох стратегия диэн курдук. Проходить на нигде. А, одиночный оонньуулар үксүн ордороон. А, ну, проходить. UFC-га Счетынан ааҕыллар да. Ду дөйдүгүт дөйбөтүгүт. Нокаут. А нокаутта. Нокаут. Вообще маннык интересно. Мин UFC хатан не хоппун. Хайдахтааны. Үөрэммэтэ. Мин үөрэтэ атаабыттар мен хатан үөрэммэтэ. UFC-ни тайминга атын хаос туохтааҕар. Макалиттан. Аха, Mortal Kombat бас атын хаос. Бile kadar стаминаҕын иин көрө сылдьыаххын наада. Да, да, да. Оняапын, оняапын диэн барамын ойнуур курбун таҕыстым. Ата миитэ бас быдан опыттааҕым буолан. Туохха? UFC-га. А, UFC-га да? Ну, Mortal Kombat даҕаны буолуо эми. Билбэтим мен оонньоотом эми вообще рад. Ха, Mortal Kombat кисэн көрүөххэ наада. Онно Ну, бу диэн киирсэн этэр көрүөххэ кыаҕым суох. Просто кисэн көрүөххэ наада. Он бирис чаһыгар мен куҥааҕын шөйдүк. Баһалаах. Мин хайаатахпына хаҥа биле Mortal Kombat буолдаана. Обычно Скорпион ылабыннаар. По умолчанию кини күүстээх пай, даже его нервтаабыттара, ну, мөлтөппүттэрэ. А, да? Ага. Серьезно, да? Да, харим это. То диэтэргэ биир удардах, үһэнэн уонна алараанан сайар. Ага. То есть игрок моментально турар, он олорбот. Ну, типа, жестко реакциялах буолуохтаахын. Типа, эмискэ туруохтаахын олоруохтаахын диэ курдук. Сыһыгыннын сразу урон ыллын, и все, тебя, короче, жестко кулдауҥҥа ыытан кэллэ. А, сөп, сөп, сөп. То, имбовой хо. Эти хаһыс тохсус чаһыгар да? О, он бириске. А, он бириске да. Ну, короче, сломанная игра, на самом-то деле, Mortal. Он бери. Ну, баланса хох тихо. Некоторые персонажи аһары күүстээхтэр, сорохтор аһары мөлтөхтөр диэк. Ну, конечно, можно поиграть за них, да, выучить ол бара сонованы, но холобур дальний бой дах персонаж против ближнего боя охсустаҕына чоон кини кайар ближ тоох дальний по-любому. Ну, он это все зависит от этого де. Туохтай. Стиллергыттан вот. Ити стиллери билбэппин. А, стиллер. Оннук эбиллибиттэрэ хайдара. Лучше быдан ынырык элбэх персонажы добавляйдыахтарын эти стиллерин пока тохтотуохтарын диэ курдук ханаабытым. Наһаа блин, задротскай хаос диэти блин. Билэр буоллаххына диэ курдук. Ну да. Конечно, наар онньу хоруттаххына, онно өссө стиле биллэн бир буолла, ол конкретно атын хаос чокко булла. А так эн хаҥа киирэ буоллаххына там аамастан персонаж гыныараҕадаҕан, а потом өссө оказывается туохтаах эбит да, стиллээх эбит. Эн буллаана оту термин кыахтааххын билэр кыаҕын хоох диэбит. Да. Да, есть такое. Да. UFC говно, иди рот он. Ну, билбэппин. Для кого-то так, кого-то нет. Интернет работает. Миэхэ интернет баар аха. Все тухтен италлары. Street Fighter игин для кибер котлет быһылаах. Street Fighter да верахан. Теккин бар онно. Мэне-мэне баттылатын кайыхын сап деп. Теккин оннук тигиджек. Мэне-мэне баттылатын. Мин кым қасы да кайбы Нермидейден барар айка онлар кашлым. Қайда кене кайыхын Мен же Mortal Kombat жестко прокачанный бумат. Хайда. Диана бастан. А так, тухпай. Түрген не час. Бай. Артем Новгородов эҕэрдэ. Здорово. Тохтуунан кэпсэтэ. Да, мэне. Ол барас. Болар болбат. Ну, как бы билси олар очень. У нас свидание. Тоны курдук болан Не, вы не поймите, что это тухуин бабадах. Мне голубые. Иккемидер кыстах, все нормально. Дьэ буолахтарына олата, оннук хана буолахтарына бэйэлэригэр проблемалаах дьон. Ну, каждый судит по то-то. Да, гомофоб буотахпын. Табанна ник дьоннор баалар быһылаах иин. Дэбит Жестко аяс диэппит оннук дьоно. Сураҕа манна ким эрэ голубой бар буолар. Ким эбитэ буоллар ол голубой? Если что, гомофоб буотахпыт. Ким эрэ өһүргэммит иин булуо. Өһүргэммит киһи ол Энди. Үрдүк темалар кэпсэтии буолар буола турар да. А, үрдүк кэпсэтии буолар турар. Үрдүк темалар кэпсэтии буолар турар. О, ханна да Аллах туһунан. А. Не, о высшем кэпсэтэ олорор, типа смысл жизни диэн тугуй дип Не, мен философияны особо хаябатам. Мен Данте Алигьери аахпытым бүттэ оны. Хин аахпыккын бүт. Ну, мүттүк но было классно. Миха препатым онук диэбитэ. Бу кинигени аах, оны перескаста диэбитэ. Ну, ну, бартын кэпсээн бер диэбитэ, вкратце хотя бы. А я такой, тиийэбин экзамеҥҥа, ну, контрольный. Онно тиийэбин, онно бэрэ туох этэй. Данте диэн киһи баар, туора Беатричелаах аатка барар. Там кими Вергилийы көрсөр. Ол кыттан по кругам ада барахтыыр. Онно ол барас чревогодие ол барас аяқтары тыалары көрсөр моралары. Да. Тоҕус этээһи. Этээс тем буолар. Тем буолар. Круг. Онно туох это гейдер онно головойдер буолан туох ааттара була туох батта пустыня где типа ардах түһэ турар а ардах була уу буотах а уот типа уотунан ытата турар короче ардах түһэ турар оннук уоттаах ардах Ити Данте кинигэтэ кинигэтэ да оннук буолаата да Данте гомофоб эбит да Не, о, кини просто ол по кругам барар буолла, оны көрөр онно туох-туох баарын. Онно ол оннук, короче, туох бар, грех бар деп бай. А то кини ол ата тугу тугу этэй Кини по всем грехам аахтаах батта, чтобы зайти. А то тугу этэй гейдер как грех да. А. Ан грех диэн да. Но мне, ну, мне все равно, кто с кем спит, типа. А то холобура осуждает. А, ну это некоторых людей. А, того? Того где Неправильно. Я не знаю, меня наоборот неправильно. А то ха. Гынан баран Ну, я не против вообще полностью. То хайатнар даны только хайаватнар деп. Меня не впутывали, пожалуйста, не. А то кимнәр кэлэхтэрэ оны осуждаю некоторые и все. Ото холобура маннык билэр киһин холобура гей. Анал киһини кытта предвзято кэпсэтиини дуу, нормально кэпсэтии. Если он мой друг, да? Атын билэр киһим ладно. Чэ, туох эрэ хаҥа билсэн Атын нормально кэпсэтиим, если кини мин кытта нормально кэпсэтэр буоллаҕына. Ну, как человек к человеку диэ курдук. Холобура то Якут войско, били, кастинг диэбиттии. Жестко үчүгэй талааннаах курьер уол хэп озвучкада диэн уол хэп. Гынан гей. Ону командары ылаан ду? Бэрэ, если крутойдук озвучкалар булан, да, конечно. Это нормально озвучкалар. Да. Жестко алан, жестко гений был. Нормально, үлэлиир, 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 гынан гей. Эн хайыате холобур командарын кикиден. Мин туоҕуттан көрүм этин наадалааттан да наада. Ну типа да, кстати. Туһана туһана аҕалар буоллаҕына почему бы и нет. Типа ол кини гея меха хайдах хайыай мэһэйдиэй. Типа меха ыстаннан киирэн барар что ли. Бар уоллаа ола я уже. А, какая разница? Он, он уже кыһыларгар эмиэ оннук жыбытта. Арай меха ыстаннан киирэн бардым. Что за бред? Кыска холобуруннук тиигин да. Кыыс кыыс үлэҕэ киирэр бүттэн баҕар миэхэ ыстаннан киирэн киирэн барар диэн ылбаппын что ли конкретно конкретно Да, да, это көрөбүл Что за бред? А так, конечно, гомофоб буоллахына да. Оо, бу киһи хайдиир. Аатка бараҕын. Где звучит бомба. Осуждаю диэбиппит Эппитим дисциплинаны дьоннор кэлэктэрэ Осуждаю. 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 Эти педерасты. Типа, плохо это. Нельзя, не этого. Вы очень плохой человек, да? Да. Раньше было лучше. В советское время не было секса. Эти бияҕаны итинник ити гейдер иннин туохтар не погиб. Ай-ай. Надо күллэр бүккэ махтал. Понимаю, дииллэр. Одобряю, дииллэр. Блядь, дииллэр. Ай-ай. Кстати, манна туохха истэр олорор дьоннор хайаан эрэ Основном гейдеры утараҕыт тутурбаккыт дуо? Жесткая тема. Разгоннан эрэ. Тара. Относитесь ко всему нейтрально и проблем не будет. Вот Доджлагер Петр. Анна, она Тохадана фанат болубан, и никто вас не обидит. Или типа такого. Я за Михаил короче, Марвеллары жестко билер кинилери да? Марвел, связь. Ага. А, он фанат, да. А, это мин Марвеллар хөбүлээппин, говно. Диэтэх бile бүттэ, все, таарыс буолбат кинимиэхэ. Ый, ый, Вы Николай Слепцов кэллэ. Николай Слепцов кэллэ. А, эрдэ. Тебе привет от Николая Слепцова. Ой, не понимаю. А, ну, это он, который... А, подожди. В общем, тебе тоже привет. А, а когда будет Майнкрафт РТХ Ультра? А, я вообще не знаю, говно, что чтобы продать идею. А, ну да, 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 да. Чисто троллинг, да? Или она надо, я жестко фанатею. Арба Николай Слепцов диэн ырыаһыт барбыт сахалыы. А, билбэтим. Да, билбэккин. А то кубалар, кубалар, кубалар диэн. Ону конечно. А, вот. Мин такие ырыатын истээтим бастаан кыраайдым. Ол минкини честь не аттабыт трендин. Эһэм аатын ааттабыт. Так, тохтара. Отыр медәпин. Нормально, да? Ага. А, это Уотар, Уотар мэһдээбэттэр. Бу истээччи тахтара. Дьоннор киирдилэр бата сүбэ биэс бар буоллайым. А, ты ти гейдеры, гейдер. А, вот, гейдер тустарынан кэпсэппитигэр сразу бэчилэр да? Дальше бары осуждаю диэти кэлэхтэр. Осуждаю. Тимур эҕэрдэ, что за люди? Толян, Диманна. Хата үчүгэй баҕын офистанаммыт деген. А. Типа, били кыраһа дьон диибин штаб туттаҕаммыт да. А, мастарынан инде. Онну реально оннук ощущение. Прикинь, бэйэн туох эрэ дьиэҕиттэн стакан аҕалара диэн. Астык, астык. Да. Погоди-ка. О, ничего себе. Анимировать можно, да? Что не придумай? Подумай. Хайа градус А, биһим анна осман. Биһим анна творческая идея была. Андрей, кырты кырдатабын да? Кэпсээппин да тутулун сылдьыбытым. А, там ана ким Адирай кэлэ сылдьар. Ол? Кими? Адирай рэпер. А, билбэппэ. Билэр дьон баара ол. Ол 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 киниэхэ клип уһулуохтаах. А. Ол ол тематыгар. Э. 3D графикалаах иһин баар буолуо. Баҕар Да? буолуо. 3D иһин графиканы атыгын да, получается. Атын киадыр. Мэ да. Аха, ты как раз таки Николай Слепцов атыыр. О! Хэмэн, привет. Здоров. Го PUBG. PUBG не он Mobile. PUBG Mobile. А, Mobile это. Кэргэминээн ньубут. А. А, жо. Митэр шөдүн ньур. Да? Кэргэним аха. Билигин уже да мииттэр шүдүннүр. Обычно миин быһай. Подними, подними. Өһүргэнэҕин мин күлэхпит. А, бүгүн би Отже, туохтай. Строительный рынок тики хаамтахпыт те. Вот онно икки нючалар, короче, утары иһэлэр батта да. Эмээхсинэ по-любому, ну, икки парочкалар, ну, икки, ну, икки парочка диэн. Пара, короче, уоллах дядя. Уоллах Че, че, вот, дядя, короче, баран иһэллэр да. Аны, че, конечно, вообще жестко кыырбыт. Аны, өһөргөнөн баран хааман иһэр батта утары да. Оҕонньоро уола кэнниттэн, типа, Типа, ну, сладко, успокойся, не виляй жопой. Она бей кызбынан ало күлдү күл Ай-ой, жус күллэ хати. Тох диэбите сан. Тоҕо диэбите күллэх байды. Ой-ой. Не виляй. Ай-ой. Хата наконец-то кресло ыллыбыт диэн туох. Кто? Кресло баран ыллыбыт диэн. Харсын кэлиэхтээх онно. То игровой да? Не, не игровой, ну, офисный. Дехар. Мен манна улахан бай кресло раскладушка олорон билеген. Улахан бай. Ол инэрийдэх бай. По моему мнению, девять. А, Call of Duty Warzone показ Fortnite. А, ким билэр, билбэппин. Call of Duty-лар оонньообоп төрүт. Ян Хоплес видео креатор жесткий. Да. Да, согласен. Туох диир? Ян Хоплес. А. То видео креатордара жестко, четко идэр. Там ким баарый? Женя ба... А то элбэх киһи буолбут этэ. Эрчимэн Чего-то. Арба эн Бласыйы ханта билбиккине этэ? Мен киниэхэ эрээн хаайбытым. Нөмөрүн булбут эрэ. Нарен, давай көссөххө кэпсэтиэххэ диэтим. Аны курдук таҕыстыспыккытта. Аны курдук аха. А тиэн кэстеп. Оны уже Кини жестко хоһуйар баттарба. Типа мен Аката жан диир баттар. Тататтан. О, бүттэ. Брат. Патриот байки Сразу. О, мен били тоқтарып диye. Тоғатай Бласидин. А, еще бай тоқта oldu да. Подкаст. А, тоқта өтті. Хейт бөҕөтө. Хейт Уруһуй баа киһи дии санаабатыгыт дуо? Инник оролго киирэммэт тахсарынан кэбиспит курдук. Да, да, да. 2 часа пролетели незаметно или. Ну, уже 2 часа олордут. Серьезно, что ли? Да. А, ничего себе. Нормально. Знак Блин, мен... всех надо. Да. Мин как раз таки билигин нормально. Тох? Или акалы? Миэхэ как раз таки билигин нормально оборудование баар буолла. Уже стриминг А, во. А, ничего себе, нормально. Куолаһым үчүгэй иһиллэр да? Да, үчүгэй иһиллэр. А, бу микрофон наалар. Да все, вебка туруоран берэн, все будет по красоте. Да. Мен вебканы хайалаппын тоҕо дистерге. Былыкпын хорун элек. Мин баттахпытта постоянно. А, да, баттахын кырыттар диир. Миэхэ эмиэ баттахпын кырыттар диир. А, хаһан мин стримҥэ ти сбор бар батта ти үйэ кырам бата инет төлүргэ диэн. Вот, эти оннутугар Баттах кырыттара кырыттарар бар диэбитэ. Оны 10 тыһыынча диэн турар оны дьон реально мен жестко хочу берен. Аҕалабыттар. Ну, конечно, 10 тыһыынча буолбата, но прилично так он бербиттэр. Я такой охерел. Donation alert нормально үлэлиир да билигин билиҥҥэ Да, еще дик үлэлиир вот сэттэ бырыһыан хас то комиссия была. О, это кивигэ түһэр, кивигэ олан 3 бырыһыан, это что ли? Ну, короче, аны курдук, он курдук. Мин туохпар түһэр. Туохпар конкретно карточка бар Сбербанковский бар түһэр. А, Нормально хараз түһэр. О, нюгутта, ох, атын, Mortal Kombat ойнуохпутун эрэ. Только Хаһан эмэ да? Пока ох. Блин. Ну, конечно, аньан көрөм это мин. Mortal Kombat да аньан көрүөххэ да. Mortal Kombat аньан. Тоҕо ыйытыы баары өссө истээччилэр. Что там? Warcraft да ох, аньаҕатаами хаһан даҕаны. Дорабатывать надо. Рот ей не доделать. Спамнан эрэлэр. Warcraft аньаҕытын да, Warcraft аньаҕытын. Ну да. Мы можем сами его как угодно. Да, да, да. А, биһи манна туох Просто ему так вот только 3D модели. Толкуйдуу дьааты. А то было. Анимировать можно или нет? А, А если наложить? Анимация Ну, здесь анимация. Ясно. Так, мин уларытарым дуу обойбун. Да, обойбун уларытарым маныкынан. Типа, кыратык ностальгия курдук буолла. Морталь ханан кэлбиппит. Хана барай? Меха релик. Нан сатыр уларый. А, дьэ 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 дьэ. Эн обыһынан олорон да? Аха, обас. Эн? Бу видео хобб просто. Эн тугунан стримнигин? Эмиэ обс да? ОБС, аха. ОБС. Заебись, главное, моделька есть. Нормально. Ким эрэ дьиктир шуткалаабыт я. Еще. Так. Спонсор көрдүгүт то диир Николай Ате. Көрдүгүн дуо А, ыйтан ииппитин кэрэ. А, Спонсор көрдүгүн дуо Спонсор. Ну, кодьяки. Ну, то видеолар, видеолар редко оҥортубун батта ол Би проблема, хаама улахан проблема периодично спит сох, систематично спит. Ну, типа, тохт. Расписание не сох, типа, выхода Да, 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 да. видео. Кстати, Король Лев кимнээх озвучкалаабыттарай? А, ол Саха Voice это. Ону мы даже жаловались походу была это того типа биһи курдук никтанныга тиин курдук. Ну, типа, то где-то биитиннар Саха Voice дииллэр, либо Якут Voice дииллэр. Ага. Куһаан бай сороҕор. Оны бейтин постоянно отметкалылар. Ыллылар батта дьоннор инстаграмҥа да. Оны бейтин отметкалылар. Типа, биһиги ыры группата вот боббата. Да, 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 да. Ай ой. Куһаан бай ол. Ол мен специально он он онно анан тохоҕом бутум ди видео оҥорбутум. Отон хайыккын барбатаан да ребрендинг диye курдук. Ребрендинг де? Переименовывать. Конкретно да. Якут Voice тем оба каким ренин атылан баран оны продвигает да. А, билбэтиэм. Анда жанр Кими бу вообще не брат бесклонан кектор может быть. А, сөп сөп. Хотя ютубка отписка хохты. Улахан. А, ну да. Николай, а ты систематично оҥорор сатыыбын диye только просмотры кэлэлик. А. Мехнавар Коляҕа больше хахалы кинилэргэ оҥордоххо. Эми эйиэхэ эппитим буолуо. Огромный этот. То-то. Оттон эти интервью быктым была подтади. А ты тохтан эти. Эркиннахтан, да? Вот он просмотр какой-то бар это вот. Ону просмотр, да, буолна. Вот обзор. Сахалы обзордарга, именно сахалы кинилерге обзор оҥордоххо. Да, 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 итиннэн ньоххо наада. Иннэн ньоххо наада механа бар. Тиэтэбиккиккэ имбыдан өлбөх дии. Ну, улан көрдөххө. Ага. Так, Николай Атей дитэхпинэ булбат. Прикинь, Николай Атей учулуруйдахпа. Это звоночек. Николай Ате. Николай это английский ди. Прикинь, булбат Коля. Николай Ате дитэхада. Да, булбат. Ол иһин буллана сахалы обзор диэх канада. Механавар Коля ан каналгын сахалы обзор диэн уларытыахтан быһылаах. Николай, о, серьезно. Как же я ненавижу эти дьоннор сахалы якут никтыналар калабыдахта. Атын туох ба? Оныкына биллэллэр да, во-первых, но не знаю. Конкретно эффективностьтан была. Үлэлиир была туһанан иһиэххэ наада. Кстати, эн билэн одного блогера эти сахалы интервьюлар эмиэ. Ырыаттартан, артыстартан. Торе Став, Стас ким эрэ это? Ноев. Ноев это, да? Ага. О, кини хайалтай. Хайалтай. Канал хох буламытай. Серьезно, да? Да. Хатрас битолы. Хайда. Итирейден. Бэйэтэ. Бэйэтэ. Октен саҥа канал создай да вот это хэв. Ага. Он он перезаливтаут это сорох видеолар. Ну, бар диба. Канал. Да? Бестенчик. Не, будан элбэх туохта подписчиктаат я. Онор элбэх. Бестенчик. Он бесте. О, бестенчик. А, бестенчик. Не, будан элбэх это миттар жестко элбэх. Да. Ага. Страйк. Ну, боло, да. Икки, икки хыл. Анратер баскы туғатаққы видеота. Сөп ботақта. Не, кини элбэх просмотр даты, ынырык элбэх видеолар даты. Я даже был подписан на него, октан өйдөн көрөн, кини хох буламды. Я такой, чё, what the fuck, ханна өйнө алдай дүйін. Кажется, его забанили диэн ауто. Тохтан Бар болу, ха. Кини сахалы контент оҥорбот. Тох кини баннаатылар диэн Тоҕо кини буллана атын клибеме таһааран кээспит буолун сөп дии. Ырыаны таһааран кээспит буолун сөп. Холобур бу виноград клиби клиби бар. Ата бу реклама бит. Холобур бу кимнээх Джидон на понсаж бар. Неужели маннар да кур что ли Джидон понсаж? Диэхэнигин да. Ол иһин бар бар инньэ та А, манна манна таһаарбыттар эбит. Ну баар онну бырахпыттар ол. Та бэттэн итих кынада. Вы о ком-то? Ну, Стас Ноевтен блогер бары. Или он и так есть, только канал хох бала. Битамыт, короче, МСКВ. Ким Танос кэлбит онна. Щелчком там, не знаю. Была. Так. Модно, молодежно. Спонсор продвинул мяч. Систематично релиз ага. Да, как Наруто 16 сопенинен сахалы переводтан көрөх. Көрөх. Не, я не бапын. Зато меха бир товарыстахпын, который именно эме японская рылары ылар, он тылбастыр. А. Эти ЕКТ негоден. Ну, нига ЕКТ не это. А. Эти мембилер товары, которые Ханр биха эме озвучка спада. Вообще так. Так. Төһө төһө соһой буккуну казаха Якутии диэн ви резко элбэх просмотр даммытыгар. Ата кырдык ата серейер этин. Эдник хайых. Хайп болар ол дегенде. Ага, но Алончика, хеттончика им был ягнауту. А так сүстэ тахатынча просмотр могут. Да, хорошо. Гынан баран. Элбэх киһи Казахстантан көрбүт Ну, элбэх подписчиктар бар болуктар онна. Блин, кайыкпыт это. Эн каябытын да уже арба видеоларга. Тара кухама дигитер болла. Тон нушим хотялла. А. Тара. Тоғатай. Ага. Тоғатай. Эн каналгар видеоларгар нючалы субтитралар хаябытын да, эппитин да. Эбе, эппитим аха. Да, мен хата Би би иккиге эппитим. Иккиге эппитим. Амадай, амыкча кийди, даро. Эти киһини билэбин. Да, мен эме билэбин. Ага. Былыр былыр гыттан бар енді. Да. Кими атахо бэйэм билбэппин кин. Не, мен подписчигим ханан рөлө, оны модераторым. А, миэхэ эмиэ ругу рукуттан бар. Улахан аҕарда. Так. Ага, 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 ага. Вот. Программаны билер. А ютубка ханнык контент көрөҕүнүй? Мен игровой, кино, музыка. Он Музыка, музыка Ну, музыка типа именно рок инди па. Там больше рок, больше рок истэҕин да, чем рэп. Да, я этот эмо. То-то. Я тру, короче. Вот это вот Ну, бля, будет ясно. True Indian. Че трешь? Когда начнем работать. Че трешь? Конечно. Була О, Ну просто еще... Иди Ага. где Когда